ברוכים הבאים צו טיף טיף פאדקעסט. טייערע אידן, די episode איז גאר א הייליגע episode. דער וואס איז נאכנישט געווען אין מקווה היינט, זאל מאכן א pause, לייג אוועק די ווידעא, גיי אריין אין מקווה און קום צוריק. I'm not joking, דאס איז נישט קיין וויץ. גאר א הייליגע episode. און דער וואס קען נישט גיין אין מקווה זאל כאטש וואשן די הענט, נטילת ידיים, נעגל וואסער. דאס איז נישט קיין פשוטע episode. לעצטע וואך בין איך געווען אין מאנטריאל, איך האב געהאט די געוואלדיגע זכיה צו קענען גיין קיין טאהש און פארברענגען אפאר שעה מיט ר' שלום מעכל ארגל וואס ער איז א נאנטע חסיד געווען פון די הייליגע טאהשער רבי. אין די episode גייט מען רעדן פון די לעבן פון די טאהשער רבי אין זיינע יונגע יארן דורכאויס די קריג, נאכן קריג, ווי אזוי ער האט געבויט קרית טאהש, און אוודאי אסאך אינטערעסאנטע און גאר הייליגע מעשות פון אזא גרויסע צדיק. די episode איז געספאנסערט דורך הרוצה בעילום שמו, לעילוי נשמת רבינו הקדוש הרב הגאון הצדיק רבי משולם פייש בן רבי מרדכי הלוי, די הייליגע טאהשער רבי וואס איז היינט זיין יארצייט. הרב ארגל, זיצט מיר דא אין טאהש, איך בין אויפגעוואקסן אין קענעדע, איך האב געלייגט תפילין ביי די הייליגע רבי זכרונו לברכה, און איך פרוביר צו קומען איינס צוויי מאל א יאר צו די רבי'ס ציון, איך בין יעצט אנגעקומען איך זעה ברוך השם ס'איז דא אסאך משפחות, א הערליכע שיינע שטעטל, וויאזוי האט זיך די גאנצע זאך דא אנגעהויבן? עמער צוגיין וויאזוי ס'האט זיך אנגעהויבן, א אינטערעסאנטע מעשה וויל איך זאגן, קודם איז מיר א גרויסע כבוד ר' שלמה אז איך קען האבן א זכיה צו רעדן פון הייליגן צדיק דער טאהשער רבי זכותו יגן עלינו, וואס ער האט אויסגעשפרייט דעם אייבערשטנ'ס נאמען אין די גאנצע וועלט, און עס האט זיך אנגעהויבן מיט א קליינע שטעטל. די מעשה איז געווען וואס אונז האמיר געוואר געווארן, וואס דער רבי האט אייביג זייער ווייניג גערעדט פון זיך. so ס'איז געווען דא אמאל די prime minister פון קיובעק, ער האט געהייסן דזשאק פאריזאו, ער האט געוואלט אפטיילן קיובעק פון קענעדע. separatist. separatist. okay. און ס'איז געווען א לאנגע פראצעדור, יא געוואלט נישט געוואלט, מענטשן האבן זיך דערשראקן דערפון, אידן זענען אוועקגעמופט קיין טאראנטא, ס'איז געווען א גאנצע זאך אין קענעדע וועגן דעם. און דזשאק פאריזאו איז נאכאמאל געלאפן און נאכאמאל געלאפן, און זיינע עצה געבערס האבן געזאגט, קום צו די רבי פון קענעדע, וואס איז די grand rabbi, און זאלסט קומען מיט א גרויסע פרסום, אלע אידן אין קענעדע זאלן זען אז דו ביסט מיט אידן, מיין מען זאל נישט מורא האבן פון דיר, זיי זאלן נישט זיין קעגן דיר. פארוואס האבן אידן מורא געהאט? וועגן separatism, ער איז געווען זייער א separatist, נאר פרענטש און נישט עפעס אנדערש. ס'איז דא אריינגעמישט אין דעם שנאה קעגן אידן? דאס דאס געשען פון זיך אליין, אז נאר נאר אונז, נאר פראנצויזן האבן דא א פלאץ. אהא. אפילו די גוים, די ענגלישע גוים האבן אויך נישט געטראפן א פלאץ דא, זיי האבן געמוזט אוועקמופן, ווייל זיי האבן געפילט נישט comfortable. און די פראנצויזישע איז אוודאי אידן איז אוודאי און אוודאי. right. זענען זייער שטאלץ מיט זייער פראנצויזישקייט. יא יא יא. זענען פארביסענע גוים, אזוי ווי אין די אלטע היים, ס'איז געווען נאר איך און נאר, מען האט זייער מורא געהאט, אידן האבן שוין גענוג געהאט פון דעם אין די אלטע היים, so האבן זיי אוועקגעלאפן, לאזט אוועקלויפן. so ער האט געלאזט וויסן ער וויל קומען, און די הייליגע טאהשער רבי האט אייביג אפגעשטופט נאכנישט נאכנישט, און איינמאל איז ער געקומען מיט א שטארקע כח אז דער רבי מוז אים אויפנעמען ווייל ער גייט לויפן ער גייט געווינען, און דער רבי האט געזאגט ער זאל קומען חול המועד סוכות, זיי זענען געקומען מיט א גרויסע טאראראם, א גרויסע טראסק פון די government, אלע officials מיט אלע, גאנץ טאהש איז געווען איבערגעדרייט מיט די דזשאק פאריזאו די prime minister פון קיובעק. וועלכע יאר איז דאס געווען? איך געדענק נישט פונקטליך. בערך ווי לאנג צוריק? דאס איז געווען פאר 25 יאר צוריק. okay. און די רבי האט אים אויפגענומען חול המועד סוכות. און איך בין געווען דארט אין צימער, און ער האט אויפגעהויבן די הענט און ער האט געזאגט, rabbi, I promise, ער האט געזאגט פרענטש און ענגליש און מען האט עס איבערגעטייטשט פארן רעבן, אז ס'גייט זיין זייער גוט פאר אידן, און די רבי זאל לאזן הערן פאר אלע אידן אין קענעדע אז די רבי האלט פון מיר און איך וועל זיין גוט צו די אידן און מען זאל vote ן פאר מיר. okay. דעמאלטס האט דער רבי געזאגט וועגן כבוד המלכות, גיי איך דערציילן א זאך וואס איך האב קיינמאל נישט פארציילט. דער רבי פארציילט פאר דעם prime minister אז נאך די וועלט מלחמה, די גאנצע וועלט איז געווען חרוב, די גאנצע אידישקייט איז געווען חרוב, און יעדער האט מען יעדער איז געלאפן די ערשטע זאך קיין ארץ ישראל, אבער נישט יעדער האט געקענט גיין קיין ארץ ישראל וועגן משפחה, פארשידענע זאכן. so ס'איז געווען מענטשן יא געוויסט נישט געוויסט, מ'האט געפרעגט צדיקים, מ'האט און מענטשן האבן מיר געזאגט, האט דער רבי געזאגט אז מיין פלאץ איז אויך אין ארץ ישראל, אזא געשטעל, אזא פרומע מענטש און אזא הייליגע מענטש, אבער איך האב קיינמאל נישט געטון, האט דער רבי געזאגט, א זאך אן פרעגן אין הימל. Wow. פאריזאו האט געהערט דער prime minister האט אויפגעהויבן די הענט, האט געזאגט, I'm sorry, איך האב געזאגט די לשון, אנטשולדיג מיר רבי, אז איך פרעג דיך וויאזוי רעדסטו צו די הימל? האט ער געזאגט דורך מיין דאווענען, דורך מיינע prayers, דורך מיינע תפילות אזוי רעד איך צום הימל. און כ'האב אנגעפרעגט אין הימל וואו זאל איך גיין? און די הימל האט מיר געענטפערט, מיין פלאץ איז אין קענעדע. האב איך אנגעפרעגט די הימל נאכאמאל וואס האב איך מיט קענעדע? וואס? האט מען געענטפערט אין הימל אז א יעדע מדינה האט א מלאך וואס וואטשט אויף די מדינה, און אלע מענטשן וואס זענען אין די מדינה ווען זיי דאווענען צו גאט ברוך הוא, האט ער געזאגט אזוי, גייט דורך די מלאך, די מלאך ברענגט ארויף די תפילות. די מלאך. אפילו די גוים? יא. אלע מענטשן האט ער געזאגט, אלע מענטשן. Okay. די מלאך פון קענעדע הייסט שלום. דיין פלאץ איז שלום, צו ברענגען שלום אויף די גאנצע וועלט, און אזוי האט דער רבי געזאגט, און עקסטער פאר די אידישע פאלק, ממילא דארפסטו זיין אין קענעדע, אז דיינע תפילות זאלן גיין דורך דעם מלאך שלום. איך האב עס מקבל, זאגט דער רבי, איך האב אזוי געטון, וויל איך דיר זאגן דזשאק פאריזאו, אויב דו ווילסט מצליח זיין, קענעדע דארף זיין שלום, מען קען זיך נישט אפטיילן. זאג איך דיר אז דו ווילסט וויסן וואס איז גוט פאר דיר, זע איך וויאזוי זאלסטו עס מאכן, זע אז קענעדע זאל זיין איינס. און ער איז געווען אביסל צומישט, ער איז געווען מורא'דיג איבערגענומען, ער געהערט ווערטער און וויאזוי דער צדיק זאגט ארויס זיינע ווערטער, אז די גאנצע שטוב, ס'איז געווען א פולע שטוב מיט מענטשן, יעדער איז געווען אזוי ווי עלעקטעריזירט, אפילו זיינע מענטשן, און ער האט אויפגעהויבן די האנט און ער האט געזאגט, איך זאג צו פאר די רבי, אז טאמער איך קום אריין, וועל איך זיין גוט און זייער גוט פאר די אידישע פאלק. דער רבי געזאגט און אויך פאר די נישט אידישע, פאר יעדעם זאלסטו זיין גוט, און אלע גוים האבן געקלאטשט, ס'איז געווען א גאנצע, so זעמיר געוואר געווארן אז דער רבי'ס פלאן נאך די מלחמה איז געווען צו קומען קיין קענעדע, ס'איז געווען א אויסגעארבעטע פלאן, ער האט עס נאר קיינמאל נישט געזאגט. זייער אינטערעסאנט. ער איז אנגעקומען קיין קענעדע, קודם קיין מאנטריאל. נישט, ער האט נאכנישט געמאכט קיין שטאט, ער איז געפארן קיין מאנטריאל. Okay, אפשר קען מען צוריק גיין אביסל, ווי איז די רבי געבוירן געווארן, ווי איז ער געווען דורכאויס די קריג? די רבי איז קומט פון א שטעטעלע, דער שטעטעלע, א שטאט געווען דעמאלטס, גענוי ס'איז געווען דארט 250 משפחות, דאס האט געהייסן א שיינע שטאט אין די אלטע היים, ס'איז געווען א bunch אידישע שטעט, ס'האט געהייסן ניר טאש, דארט איז געווען זיין זיידע דער רבי און זיין עלטער זיידע די ערשטע טאהשער רבי, האבן די צדיקים גערופן אין יענע צייט בימים ההם די שרף פון טאהש, די פלאם פייער, יעדער האט געוואוסט, געווען א זייער א הייליגע גרויסע מענטש, און די שרף פון טאהש האט געהאט א זון רבי ר' מיילעך, ער איז געווען פאר די קריג געווען א גרויסע רבי, רבי ר' מיילעך פון טאהש, און די אלטע רבי איז געווען א אייניקל פון רבי ר' מיילעך, א הייליגע רבי, וואס ער איז אויפגעצויגן געווארן ביי זיין זיידן, און so ער האט גענומען די שלשלת פון טאהש האט ער גענומען, און נאכדעם וואס מען איז געגאנגען צו די מלחמה, גאנץ טאהש איז געגאנגען קיין אוישוויץ, ס'איז קיינער נישט געבליבן, רבי ר' מיילעך פון טאהש איז אוועק איין יאר פאר די קריג, ס'איז דא א גאנצע ספר באשריבן. אז ס'איז געווען פורים פאר די מלחמה די לעצטע יאר, און רבי ר' מיילעך פון טאהש האט זייער געוויינט פורים ביים טיש, ער האט געזאגט אז אין הימל איז נעבעך דא א גזירה א כליה אויף כלל ישראל, און די הארץ שטעכט אים אזוי אז ער האט עס נישט אריבערטראגן, און ער איז אוועק ממש א האלבע יאר פאר די מלחמה. און זיין זון איז געווארן די נייע רבי? זיין זון איז נישט געווען קיין רבי ווייל ער איז געווען א רב אין ס'האט געהייסן א שטאט דעמעטש, דעמעטש לעבן טאהש, און ער איז געווען דארט די רב, און ווען די רבי איז נסתלק געווארן רבי ר' מיילעך פון טאהש איז די דעמעטשער רב וואס איז געווען דעם רבינ'ס טאטע האט געזאגט ער וויל נישט זיין רבי ווייל ער האט א פאסטן ער וויל נישט זיין רבי, אבער דען זיין זון משולם פייש איז דאך א הייליגע נשמה, ער געבט איבער זיין פלאץ פאר זיין זון משולם פייש, דער משולם פייש איז געווארן א חתן ביי זיין פעטער וואס איז געווען די איז געווען דעמאלטס די עלטסטע זון פון רבי ר' מיילעך וואס איז נסתלק געווארן, ער האט געהייסן רבי לייזערל האט ער געהייסן, ער איז געווארן א חתן ביי רבי לייזערל, רבי לייזערל מיטן טאטן ר' מרדכי, דעם רבינ'ס טאטע געהייסן ר' מרדכי, די דעמאלטס רב האבן געגעבן לחיים אז ער גייט אז ער גייט ווערן די חתן ביי ר' לייזער, און ער גייט ווערן די טאהשער רבי לאחר מאה ועשרים פון ר' לייזערל. so ר' לייזערל איז בעצם. ר' לייזערל איז געווען רב אין טאהש, די טאטע איז געווען רבי ר' מיילעך, די זון רבי לייזער איז געווען רב אין טאהש, און די דעמעטשער רב ר' מרדכי איז געווען רב אין דעמעטש, און זיי האבן געמאכט א שידוך נאך די פטירה, און זיי האבן געזאגט אז משולם פייש ער גייט זיין די רבי פון טאהש ווייל ער האט א הייליגע נשמה. דאס איז געווען א תקופה ווען ס'איז נישט געווען קיין רבי? ס'איז געווען פאר די מלחמה, ס'האט זיך שוין אנגעהויבן צרות, ס'איז שוין נישט געווען, נישט א האלבע יאר איז געווען די גאנצע זאך. און וואס איז געשען מיט ר' לייזערל און מיט ר' מרדכי? אלעס איז געגאנגען אין אוישוויץ, אלעס נעבעך געגאנגען קיין אוישוויץ, קיינער נישט, קיינער נישט געבליבן. די די רבי משולם פייש איז אויך געווען אין אוישוויץ? ער איז געווען אין לאגער. וועלכע לאגער? מונקא טאבע און אפאר אין אפאר לאגערס, ער איז ניצל געווארן מיט גרויסע ניסים, ס'איז א עקסטערע א לאנגע story, מיר נישט יעצט אריינגיין אין דעם, נאר ער איז ניצל געווארן. און ער איז אהיים געקומען, און ער איז אהיים געקומען נעבעך קיין נירטאש, און ער האט געזען די גאנצע שטאט איז חרוב און חרוב ונחרב, און ער איז געווען א יונגע בחור'ל, ער איז געווען בערך 19 יאר. ער האט שוין חתונה געהאט? ניין. די חתונה קאם נישט געשען? די כלה נעבעך איז געגאנגען קיין אוישוויץ. אוי וויי. און האט ער דערציילט נישט ממש איין מאל אדער צוויי מאל האט ער דאס געזאגט און ער האט אייביג תשובה געטון פון וואס ער האט עס געזאגט. ער איז אהיים געקומען פון פון די מלחמה נאך די קריג און ער האט געזען וואס טוט זיך אין טאהש נעבעך. ער איז אריינגעלאפן אין שול און ער האט געקוקט אויף די ארון קודש, ער איז צוגעלאפן צום ארון קודש און ער האט זיך ער האט זיך איינגעהאלטן, נישט געוואלט עפענען די ארון קודש, גענומען א חומש און ער האט געעפנט די חומש און האט געקוקט און ס'איז געווען אויפגעמישט אנכי ה' אלקיך, האט דער רבי געזאגט ווען איך האב געזען די פסוק האב איך געוואוסט דער אייבערשטער רעדט צו מיר, ס'איז טאקע אלעס פארלוירן אבער איך בין דיין גאט איך בין מיט דיר, האט דער רבי געזאגט ווען איך האב דאס געזען איך האב אנגעכאפט די חומש און איך האב עס געקושט זאגסט באשעפער דו ביסט מיט מיר זאלסט מיך קיינמאל נישט פארלאזן, און איך זאג דיר צו איך וועל דיך קיינמאל נישט פארלאזן. געקושט די חומש, און פון דארט איז ער געווארן שטארק ווי א לייב, כאילו ס'איז גארנישט געווען. ער האט זיך גענומען צו דאווענען, צו לערנען, צו הארעווען, און ער איז אנגעקומען א שטאט וואס האט געהייסן נירעדהאז, ס'איז נישט געווען נישט ווייט פון טאהש, דארט איז שוין געווען א הייפל מיט אידן, ווייל נירעדהאז איז געווען א גרויסע אידישע שטאט פאר די קריג, און דארט איז געווען, און דארט איז געווען מיין עלטער זיידע, נישט מיין עלטער זיידע, מיין זיידע, מיין טאטע האט געהייסן ר' משה ארגל, און מיין זיידע האט געהייסן ר' צבי מרדכי ארגל. ר' צבי מרדכי ארגל איז געווען פון די ראשי קהילה אין נירעדהאז, און ווען ער האט געזען די טאהשער אייניקל, מען האט אים דעמאלטס גערופן די טאהשער אייניקל, איז אנגעקומען א הייליגע א הייליגע בחור. און ער האט געזען וויאזוי ער דאווענט און וויאזוי ער לערנט א טאג נאך די מלחמה, האט ער געזאגט דאס דאס גייט זיין דער צדיק פון דור. ער איז געווען א גרויסע, אונז זעמיר געווען אינדערהיים גרויסע בעלזער חסידים, און ער האט געזאגט אז דער הייליגער רבי אהרעלע בעלזער אזוי האט ער אויסגעקוקט ווען ער איז געווען יונג, אויף די האר, די פאסטן, די תעניתים, די מקווה, די דאווענען, די תורות, גשמיות איז גארנישט, דאס איז נישט געווען קיין issue, די עסן שלאפן, ס'איז נישט, דאס איז נישט געווען, די עיקר איז געווען דינען דעם אייבערשטן און מקרב זיין אידן צום אייבערשטן, דארט האט ער אנגעהויבן געווען א בחור, האט ער געארבעט צו מאכן א ישיבה, די בחורים האבן זיך ארומגעדרייט אויף די גאס, ס'איז דאך גארנישט געווען, נעבעך ווער ס'איז צוריק געקומען, און די טאהשער רב האט מען אים גערופן דעמאלטס, געווען א בחור, די טאהשער רב האט געמאכט א ישיבה אין נירעדהאז, און מיין טאטע זכרונו לברכה ר' משה געווען פון די ערשטע תלמידים פון טאהשער רב, און ער איז געווען א בחור, ער האט שוין געמאכט א ישיבה, זיין שאיפה איז געווען צוריק אויפצושטעלן די אידישקייט, און ער האט אנגעהויבן צו ווערן מפורסם פון איין שטאט נאך די אנדערע שטאט, so יעדער האט שוין געוויסט דעם טאהשער רב און ווער ס'האט געדארפט א ישועה'לע, מ'האט געדארפט ארויספארן קיין אמעריקע צו דא צו דארט ווי וואס מ'האט געדארפט, מ'איז געקומען צום טאהשער רב און מ'האט אים געגעבן אפאר גראצער ווייל ער האט זייער ליב געהאט געלט, וואס האט ער ליב געהאט געלט? ווייל די ארמע משפחות איז ער יעדן דאנערשטאג נאכט געלויפן געלאפן ביי די טירן און געלייגט envelopes, און דאס איז געווען זיין תענוג גשמי אויף די וועלט, צו געבן פאר די ארעמע לייט envelopes, דאס האט ער געטון אלס בחור, שטייט זיך ס'האט נישט לאנג געדויערט און ער איז געווארן א חתן. מיט וועם? דער איד האט געהייסן רבי אידעלע וויינגארטן, רבי אידעלע וויינגארטן האט געוואוינט אין פישפאק-לאדהיים, ס'איז אלעס איין איין שטאט נאך די אנדערע, איינע פון די שטעט, און ער האט געהערט אז ס'איז דא געבליבן א גרויסע טאהשער אייניקל א גרויסע צדיק, און אז זיי זענען געגאנגען זעהן, ער האט געזעהן די עבודה וויאזוי ער דאווענט, א בחור נאך די קריג זאל דאווענען ווי ווי כאילו ס'איז גארנישט געשען, און די שמייכל און די שלום עליכם און די, און ער האט געדאווענט מיט א טלית. אלס בחור? דער רבי האט אלס בחור געדאווענט. דאס איז געווען א מנהג וואס מ'האט געהאט אין טאהש אדער דאס? ניין, ער אליין, ער איז געווען שוין למעלה למעלה, ער איז שוין געווען א פערטיגער רבי. מ'קען דאס מסביר זיין אין עפעס א מסורה אדער א מנהג אדער ס'איז פשוט געווען א decision וואס ער האט געמאכט? ער האט עס אליין געמאכט ווייל טלית, טלית ווייזט דאך אויף גרויסע זאכן, ער איז געווען א הייליגע מענטש און ער האט געלערנט סתרי תורה, ער האט געלערנט קבלה שטילערהייט, און ער האט געוואוסט די אלע זאכן וואס געשענט ווען מען דאווענט, די מצוה פון טלית, ציצית און די מצוה פון תפילין, ער איז שוין געווען דארט, די נאך חתונה האבן אנטון א טלית, ווייל מען גייט ארויף א העכערע מדריגה, ער איז שוין געווען דארט העכער, ער איז שוין געווען דארט, so ווען רבי אידעלע וויינגארטן איז געקומען, מען האט אים געוויזן די בחור, זאגט ער, מיין טאכטער איז נאך א מיידל, איך זע ער האט שוין א טלית, האט מען אנגעהויבן צו לאכן, זאגט ער, רבי אידעלע, דאס איז א הייליגע מענטש, דאס איז א בחור, ער האט אים אנגעקוקט און ער האט געזען וויאזוי ער קוקט אויס, האט ער געזאגט, דאס איז עס, און ער איז געווארן א חתן ביי רבי אידעלע וויינגארטן, ס'דאך דאס איז געווען די רעבעצן וואס האט געלעבט ביז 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 ממש. ווי אלט איז די רבי געווען ווען ער איז צווייטע מאל א חתן געווארן? געווען מסתם 22. okay, ס'מעגליך אז די רבי האט געהאט א טלית אין די לאגער? אין די לאגער האט ער נישט געהאט קיין טלית. תפילין יא? תפילין יעדן טאג געלייגט רש"י'ס און רבינו תם'ס, ס'איז נישט פארפעלט קיין טאג. ווייל ס'איז אוודאי געווען אומלעגאל. אוודאי, יעדן טאג איז געשען א נס, ס'דא א גאנצע ביכל וואס מ'שרייבט יעצט, די ניסים וואס ער האט געהאט יעדן טאג וואס ער האט געהאט צו טון מיט די עס עס. ווייל אלס קינד האב איך געדאווענט מיט מיין טאטע אין א געוויסע שול אסאך מאל, שבת ביי שלש סעודות, ס'איז געווען דארט א עלטערע איד פון אונגארן, וואס געדענקט די רבי, ער איז געווען אין לאגער מיט די רבי, און ס'דערציילט א מעשה, איך ווייס נישט אויב די טאהש עולם קען די מעשה, איך געדענק נישט, ליידער געדענק איך נישט אלע אלע פרטים, אבער עפעס אז די רבי ס'איז געווען, מ'האט געשיקט די עולם צו גיין ארבעטן דורכאויס די טאג, עס איז געקומען עפעס א טאג, די רבי איז געשטאנען אינדרויסן פון די באראק און ער האט געדאווענט מיט תפילין, און נישט געגאנגען צו די ארבעט, איינער האט אים באמערקט און געקומען מיט א פערד, און קענען די מעשה? ניין איך הער, זאג עס זאג עס. again דאס איז פון זכרונות פון אלס קינד, און איך מיין אז די נאצי האט פרובירט צו כאילו איבער לויפן. אריינלויפן אין די רבי מיט די פערד, און עפעס די פערד איז געפאלן אדער געשטארבן. וואס איז געווען? כ'האב עס געהערט פון א איד, ער האט געהייסן דניאל זוסמאן, ער איז דארט געווען אין די לאגער. אה, פון טאראנטא? פון טאראנטא, יא. Okay, sure. דניאל זוסמאן האט דערציילט אז ער איז געווען דארט אין די לאגער, און די עס עס איז געווען אזוי א, אלע רשעים געווען, און ער האט געשריגן כ'האב דיך שוין אפאר מאל געווארענט אז נאך איינמאל דו וועסט נישט קומען צו די ארבעטס און דו האסט א חוצפה דו שטייסט דא און דו דאווענסט וועסט דיך שטעלן אינמיטן, צוזאמגערופן די גאנצע לאגער די גאנצע עולם, און ער האט געזאגט איך וועל יעצט איינמאל פאר אלעמאל ווייזן אז מען פאלגט נישט אויס וואס מען טוט מיט אזא מענטש, קומט א גרויסן פערד און ער האט געפיפן יעדער זאל זיך צוזאמקומען און זען וויאזוי מען גייט צוטרעטן, די פערד גייט צוטרעטן די פיישל. אלע אידן זענען געשטאנען יעדער האט געדאווענט, די ניוז וואס מען זאגט יעדער האט נישט געדאווענט, מען האט געוויינט, ס'זאל נישט זיין חלילה א חילול השם פאר די הייליגע פיישל, און פיישל האט זיך נישט גערירט, ער איז געשטאנען אינמיטן מיט די תפילין זיך אזוי ווייטער געשאקלט, ער האט ווייטער געדאווענט. מרדכי לוי רבי לוי שטאכעווע. און דער רשע איז געקומען צו לויפן מיט די פערד, מען האט יעדער האט צוגעמאכט די אויגן, מען האט געשריגן, מען האט געהערט שרייען שמע ישראל, די אידן האבן געשריגן שמע ישראל, ווען די פערד איז אנגעקומען צו דעם פיישל, די פערד האט אויפגעהויבן די צוויי אויבערשטע פיס, עפעס אינגאנצן אויפגעהויבן, דער עס עס איז אראפגעפאלן, ער איז ארויפגעפאלן אויף, ער איז אראפגעפאלן אויף זיין קאפ, זיין קאפ האט זיך צושמעטערט, און ס'איז געווען א קידוש השם און די גאנצע אלע עסער זענען געשטאנען, איינער האט זיך אנגערופן אויף דויטש, איך געדענק נישט די לשון, זיי האט געזאגט אז מיט אים קען מען נישט טשעפענען, מיט דעם, איך געדענק נישט די לשון, ער האט געזאגט אז מיט אים קען מען נישט טשעפענען, יעדער זאל אוועק גיין פון אים, אים קען מען נישט טשעפענען. און ער איז געהארגעט געווארן מיט א מיאוסע מאשינע דער עס עס. Wow, איך געדענק דער איד איז דארט געווען, ביי איינער רבי'ס האט ער מיר געזאגט. יא. Wow. דאס איז געווען, ס'איז געווען ניסים ונפלאות, מען קען רעדן און רעדן פון דעם אליין, דארף א עקסטערע זמן פאר דעם, איז איז און ער איז ברוך השם ניצל געווארן, איז ער איז אהיים געקומען האט ער געזאגט אנכי ה' אלקיך, איך וועל מפרסם זיין דעם אייבערשטנ'ס נאמען אין די גאנצע וועלט. עס זעט אויס פון דער מעשה אז נישט נאר נאך די מלחמה האט ער זיך נישט וויסנדיג געמאכט, נאר בשעת מעשה אויך נישט. יא יא, יעדן צופרי, דאס ווערט פון אידן וואס זענען געווען אין די לאגער, יעדן צופרי, ער קלאמפערשט זיין ארבעט איז געווען צו ברענגען וואסער, ער האט גע'פועל'ט ביי איינעם פון די כ'ווייס נישט וואס, ברענגען וואסער פאר די מענטשן וואס ארבעטן. דאס איז געווען supposedly זיין ארבעט, so ער האט געהאט די שליסל ווי די וואסער ברין איז געלאפן. יעדן פארטאגס איז ער געקומען מיט א גרויסע אמפער און ער האט געהאט א קליינע גלעזעלע וואסער און ער האט געשריגן אין זיין אין זיין ווי האט מען עס גערופן זיין לאגער זיין bunk. די barrack. יא, מען זאל אויסשטעקן די הענט, ווייל ווען ער האט אפגיסן די הענט פון די אלע מענטשן די טאג האט מען זיין אפגעהיטן פון אלע שלעכטס, און דארט איז געווען אידן וואס זענען געווען, ס'איז געווען פארשידענע אידן, געווען שוואכע אידן, און אונגערישע אידן פויערן, האבן זיי געלאכט, יא לאמיר צוליב טון פאר דעם פייש, לאמיר ארויסשטרעקן די הענט, זיי האבן נישט געוואוסט מיט קיין נעגל וואסער, אלע מיני מענטשן, און דער רבי יעדן פארטאגס אין זיין bunk איז ער געגאנגען און אפגעגאסן אלע מענטשן נעגל וואסער, ער האט געזאגט די מצוה פון נעגל וואסער וועט אפהיטן, ער האט געזאגט מען זאל זאגן מודה אני און ליינען קרישמע און דאס איז זיין א שמירה פאר די גאנצע bunk, דאס האט ער געטון אין לאגער, מען קען זיך נישט פארשטעלן, אין לאגער איז געווען אידן וואס האבן געשווערצט עסן פון איין פון איין bunk צו איין לאגער צו די אנדערע לאגער, און די אידן האבן געוויסט אז מען געבט פאר פיישל, מען געבט אים אפאר פיאסטער, אפאר פענגאוס האט עס געהייסן, ער דאווענט און ס'גייט אדורך, און מען פלעגט שווערצן ברויטלעך, און מען האט אים באצאלט, און ער איז געווען דער, און יעדע נאכט ווען ער געהאט די פענגאוס, האט ער געקויפט אסאך ברויט, און נעבעך דעם, דאס איז געווען מאמעס מיט קינדער, זיי האבן נישט געהאט וואס צו געבן פאר די קינדער, ער איז געגאנגען אראפלייגן ברויטלעך, און די גאנצע לאגער האט ער אראפגעלייגט, ווייל יעדער האט געוואוסט, איין טאג איז געקומען צו לויפן דער הויפט וואס האט געפירט געשווערצט, און ער האט אנגעהויבן צו שרייען, און מען האט געכאפט אונז אלע היינט, און מען האט איינגעשפארט דריי מענטשן, און דו האסט געזאגט דו וועסט דאווענען פאר אונז. נעכטן ביינאכט כ'האב גארנישט באקומען פון ענק. וואס איי מ'האט געשיקט די פענגאוס? איך האב נישט באקומען. עטס האטס נישט געשיקט האב איך געמיינט אז כ'ווייס עס ארבעט שוין נישט איך ווייס נישט עטס וועט שיקן פענגאוס וועט עס ארבעטן אז מ'שיקט נישט די פעיס ארבעט נישט. זאגן יא פייש זאל זיין ס'מוחל און איך גיי שוין מברר זיין און מ'האט מברר געווען טאקע אז די חברה וואס האבן געדארפט שיקן די געלט האט עס אריינגעלייגט אין טאטש ס'גייט דאך שוין די ביזנעס איז געווען א גוטע ביזנעס געדארפט געבן אזוי האט ער געארבעט אין די לאגער האט ער געארבעט ער האט געדינט דעם אייבערשטן געלערנט און געדאווענט און געהאלפן אידן און האט געהאלפן אידענעס נעבעך די מאמעס מיט ס'איז נאך געבליבן נאך אפאר קליינע קינדער דארט און וואס איז געבליבן האט ער אויסגעהאלטן. Wow. איז ממילא ווען ער איז ארויסגעקומען האט ער זיך געשטארקט ווי א לייב און ער האט אנגעהויבן צו ארבעטן אויף אלע כוחות, געמאכט א ישיבה'לע און ער האט איינגעבעטן, ס'איז געווען א קהל'ישע פלאץ, מ'האט געדאווענט, ס'איז געווען א ס'איז געווען א רב דארט אין די נירעדהאז, געהייסן ר' שיימא שווארץ, ער איז געווען די וועלזער רב האט מען אים גערופן. וועלז? וועלץ, אינדערהיים איז ער געווען אין פאר די קריג וועלץ איז געווען א שטאט, ער איז געווען די וועלזער רב, און נאך די מלחמה איז ער אנגעקומען קיין נירעדהאז, און געווען א גרויסע צדיק א גרויסע תלמיד חכם, און ער איז געווען די רב, אבער ער נעבעך צוריק געקומען פון די קריג האט ער געהאט א לונגען אנטצינדונג, און א לונגען אנטצינדונג אין יענע צייטן איז געווען ממש dangerous, די דאקטוירים האבן געזאגט ער מוז פארן קיין בודאפעסט זיך היילן, אין פעסט איז געווען גרויסע דאקטוירים. און ער איז געפארן קיין פעסט, און דאקטוירים האבן געזאגט אז ער דארף בלייבן א גאנץ יאר אין פעסט, so די קהילה האט נישט געוואוסט וואס צו טון, און מען האט גענומען דעם טאהשער רב, דעם פיישל, און מען האט אים געפרעגט צו ער קען אננעמען די פאסטן צו פסק'ענען שאלות. האט ער געפרעגט למאי נפקא מינה, ער האט נישט געוואלט זאגן אז יא, זאגט אז ר' שיימען נעבעך דארף בלייבן אין שפיטאל, אונז האמיר נישט קיינעם דא, און יעצט דארף מען א איד זאל פסק'ענען שאלות, האט איר א היתר הוראה? און מיין זיידע איז געווען פון די קהילה, ר' צבי מרדכי ארגל, און ער האט צוגעשטופט מען זאל נעמען דעם טאהשער רב, דעם טאהשער אייניקל, אז ער וועט זאגן יא, קען מען זיך פארלאזן. האט זאגט יא ער האט עפעס אבער ער וויל עס נישט מפרסם זיין, זאגט ער אונז דארפן דאך אבער וויסן אונז מוז דאך אויפנעמען, און ער האט געשיקט זיין תלמיד משה ארגל זאל גיין אין זיין צימער, ער האט געהאט א קליינע כאטקעלע דארט א קליינע דירה'לע, און ער האט געזאגט ער האט אין זיין בעקיטשע טאש א א ווי זאגט ער אויף אידיש envelope, כ'ווייס נישט ווי ער האט עס געזאגט, און דארט האט ער עפעס. זאל ברענגען, ס'שטייט דארט עטרת הוראה, און דארט האט ער געהאט עטרת הוראה פון ר' משה אריה פריינד, ס'איז געווען א פון די גרעסטע פון די גרויסע, און דארט האט ער געהאט פון די ראחעווער רב, באוואוסטע גאון, און כ'מיין דער דריטע איז געווען פאפא רב, אזוי אזוי דענק איך. און דאס האט ער נאך געהאט פון פארן קריג? דאס האט נאך געהאט פארן קריג. איז געווען א יונגע בחור'ל און האט שוין געהאט די עטרת הוראה, געווען ער געווען א מעכטיגע תלמיד חכם, אבער האט עס אייביג באהאלטן, האט קיינמאל נישט גערעדט פון זיין תורה. און דורכאויס די לאגער האט מען עס נישט אוועקגענומען? ניין, ער האט עס געהאט אין זיין בעקיטשע טאש. ער האט געהאט א בעקיטשע אין די לאגער? יא, ער האט געהאט א רעקל און א בעקיטשל. Wow. און דער עולם האט געזאגט מזל טוב לחיים, און דער טאהשער רב איז געווארן דער רב פון נירעדהאז. דעמאלטס איז ער שוין נתפרסם געווארן אין גרויסן, און פון דארט איז עס געגאנגען ווייטער און ווייטער, ווילאנג ס'איז געקומען די צייט אז זאל קומען קיין ארויספארן קיין אמעריקע. ס'איז געווען דעמאלטס קאמוניזם אין. עס האט זיך אנגעהויבן שטארק קאמוניזם, דעמאלטס האט מען אנגעהויבן ארויסצופארן פון דארט. אין אונגערן. פון אונגערן. יא. און עס איז א לאנגע השתלשלות, און ער איז געפארן, בקיצור ער איז געקומען קיין קאנאדע, ער האט אויסגעוועלט ער גייט אין קאנאדע, ער האט שוין געהאט זיין פלאן צו קומען קיין קאנאדע. so די גאנצע conversation מיט הימל איז געשען אין אונגערן? אין אונגערן. okay. יא, יא. און איז געקומען קיין מאנטריאל? געקומען קיין מאנטריאל. שוין געהאט. איז ער געקומען צו די גרעניץ, דאס איז וויכטיג צו. צו דערמאנען ווייל ס'איז זייער א שיינע זאך. איז דאך געווען א יונגער מענטש, ער איז געווען א יונגערמאן, ווי אלט איז ער געווען? אין די דרייסיגער ווייס איך. און קומען צו די גרעניץ. שוין געהאט קינדער? ער האט געהאט צוויי קינדער, א יונגל און א מיידל. ר' מרדכי? ר' מרדכי און צירל. okay. הדסה רעבעצן. און ער קומען צו די גרעניץ, האט מען אים געפרעגט, קודם איז ער געקומען צו די גרעניץ, און ער האט געדארפט אונטערשרייבן, ס'איז געווען א פרוי, זי האט אים געגעבן די pen. און געבליבן שטעקן. קיינמאל נישט איבערגענומען פון א פרוי אין זיין לעבן א זאך, און דא האט ער די נסיון, און די מענטש לעבן האבן האט אים געזאגט זאלסט וויסן אז איר נעמט נישט די פענע קענט איר פארלירן אייער אריינקומען קיין קענעדע. און א איד אויף די אנדערע line און א בעלזער חסיד האט געזען וואס טוט זיך דארט איז ער צוגעלאפן, דער טאהשער רב האט איר מיין פענע. אזוי האט דער רבי אונטערגעשריבן די א נס, ווען דער רבי נעמט נישט איבער די pen און שרייבט איבער אונטער איז finished, האט ער נישט געקענט אנקומען קיין ערגער נישט געקענט ער. און די אנדערע איד וואס האט אים געזאגט אז דו דארפסט עס נעמען, וואלט עס נישט געקענט נעמען פון די פרוי? די פרוי האט געוואלט ער זאל עס נעמען. אהא. פארוואס נעמט ער עס נישט? וואס איז מיט אים? עפעס wrong מיט אים? ער איז נישט קיין נארמאלע מענטש, וואס איז דאס? און ער האט געזאגט ער בעט דער רבי זאל עס נעמען, און ער האט זיך געווען פארגליווערט, פון די אנדערע line איז געקומען א איד און האט געגעבן די pen און דער רבי האט אונטערגעשריבן און עס איז דורכגעגאנגען. האט זי אים געפרעגט, זאגט ער, ראביי וואס גייסטו טון אין קענעדע, דו ווייסט אז מען דארף ארבעטן, מען דארף ברענגען פרנסה, דו האסט קינדער, וואס איז דיין פלאן, דו קומסט נישט אז קענעדע זאל דיך אויפהאלטן. זאגט ער האט ער געזאגט אז ער גייט ווערן, מען האט אים אויפגענומען פאר א ראביי, ער האט געהאט א צעטל אין א, יא אבער וואס גייסטו טון פאר פרנסה? זאגט ער מיין פרנסה איז צו זיין א עובד השם, איך דין גאט ברוך הוא. הייבט זיך אן צו לאכן, וואס הייסט וואס הייסט דו וואס הייסט דו דינסט גאט, וואס טוסטו? זאגט ער דאס איז מיין פרנסה, דאס האב איך געטון ביז יעצט, און דאס גיי איך טון אין קענעדע, און קענעדע דארף זיך גארנישט זארגן, קענעדע גייט נישט דערלייגן אויף מיר. האט זיך אנגעהויבן צו לאכן, ס'איז געווען וויאזוי אין אמעריקע זאגט מען, it was very cute, אזוי האט גערעדט, און זאגט okay גיי, שוין ער האט געהאט א צעטל אז ער גייט ווערן א רב, האט זי אים געלאזט און אזוי איז ער דורכגעגאנגען אנגעקומען קיין קענעדע צו זיין א עובד השם. וואס האט ער געטון די ערשטע שטיק צייט אין מאנטריאל? ער איז געווארן רב אין א שול עמטליך, אבער ער האט זיך ער האט זיך געקויפט עפעס א הויז, נישט ער האט געקויפט. ס'דא א bunch א bunch זאכן נאר די וואס דו פרעגסט מיך וועל איך זיך צושטעלן צו דעם. ניין איך קען איך קען באשטיין צו הערן. ניין ניין יא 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 דו דערמאנסט מיך ברענגסט ארויס זאכן אז ער האט דאך גארנישט געהאט. האט איך נאר געהאט דעם אייבערשטן, אבער יעדן טאג איז געשען א נס, עפעס אנדערש, און ער האט געהאט א אפענע הויז, זיין רעבעצן איז אויך געווען א צדיקת, חוה האט זי געהייסן, וויינגארטן. חוה וויינגארטן, און זי האט אייביג געטון וואס ער האט געהייסן, זי געהייסן אנגרייטן א גרויסן פרישטאג און א גרויסע מיטאג אידן זאלן קומען עסן, ס'איז געווען א אפענע הויז, אין מאנטריאל האט עס אויסגעקוקט אזוי ווי רב שייעלע קערעסטירער'ס הויז, די רעבעצן האט געקאכט, די רבי האט געשמירט די ברייטלעך פאר די אידן צו עסן, און ס'איז געווען א אפענע הויז, open house. די רבי איז אמאל געווען ביי רבי שייעלע? איך ווייס נישט, ער האט גערעדט אסאך פון רבי שייעלע קערעסטירער, ער איז דארט געווען, איך ווייס נישט. okay. איז ס'געווען, ער האט געוואוינט אויף דזשי מענס, דזשי מענס איז מאנטריאל געווען די היימישע גאס, די היימישע אידן האבן געוואוינט אויף די גאס, across די street איז געווען א בעלזער שטיבל, און די אנדערע גאס הייסט פארק עוועניו, דאס איז געווען א גרויסע גאס, דארט איז געווען די ליבאוויטשע בית מדרש, חבד בית מדרש, דארט איז שוין געווען א גרעסערע בית מדרש מיט מניינים, און די רבי פלעגט דאווענען א יעדן צופרי אין חבד, ווייל דארט איז געווען מניינים. און דארט האט ער געלערנט, ער האט געהאט זיינע חברותות, דארט איז געווען אלטע ליבאוויטשע חסידים. גרויסע תלמידי חכמים, און ער האט געלערנט דארט יעדן צופרי, די מקווה איז ער געגאנגען אין בעלז, דאס איז געווען א שטילע פלאץ, און אין חבד פלעגט ער דאווענען, ער איז דארט געווען יעדן טאג ביז מיטאג, מיטאג פלעגט ער אהיים קומען פון זיין עבודת הקודש, און אזוי האט ער אנגעהויבן אויפצונעמען די געסט. אהא. ווען האט זיך אנגעהויבן די דאווענען גאר שפעט? so ווי איך האלט יעצט קודם אז ער איז געווען אמאל א ברית איז געווען אין בעלזער שטיבל איז געווען א ברית און די רבי האט געזאגט קדיש נאכן ברית די רבי פלעגט צו זאגן און ס'איז כדאי ווייל מענטשן זאלן וויסן און איך זאג עס אייביג פאר מענטשן ווען מ'זאל נישט דארפן אבער ווען אידן זאגן קדישים א קדיש איז דאך א גרויסע זאך פאר א נשמה דער טאהשער רבי האט אייביג ארויסגעברענגט זאכן פאר די וועלט וואס מען האט נישט אזוי געוואוסט, ער האט אויפגעשיינט אזוי ווי דער בעל שם האט אויפגעלאכטן אידישקייט, און דער רבי שמעון בר יוחאי האט אויפגעלאכטן די תורה, געזאגט די סודות, אלע צדיקים האבן אויפגעברענגט, אויפגעלעבט די תורה. דער טאהשער רבי האט גענומען זאכן וואס איז נאך זיך, ס'איז נאך אזא מלחמה וואס איז איינגעשלאפן, ס'איז געווען אפאר גרויסע צדיקים וואס האבן אויפגעלעבט די וועלט, האט דער טאהשער רבי זכותו יגן עלינו האט אויך ארויסגעברענגט זייערע שיינע זאכן וואס איז געווען א מען האט געוואוסט אבער ער האט געזאגט אז ס'שטייט אין די אין די הויכע ספרים האט ער געזאגט דא דריי קדישים אז ווען מען זאגט עס די נשמה האט א גרויסע הנאה און ס'האט עס איז נהנה ס'באקומט חיות פון דעם די קדיש נאך א ברית קדיש ווען מען זאגט נאך תהלים נאכן דאווענען, מען זאגט תהלים, מען זאגט קדיש, ס'איז א גרויסע קדיש, און קדיש נאך קידוש לבנה. so די דריי קדישים, ווען ס'איז געווען אידן האבן געוואלט עפעס מזכיר זיין פארן רעבן נשמות, פלעגט דער רבי זאגן קדיש נאך א ברית, נאך קידוש לבנה, און די דריטע זאך. און תהילים ביי די תהילים, יא, און דער רבי פלעגט זאגן אסאך תהילים, פלעגט ער זאגן קדיש. דער רבי האט געזאגט קדיש אין בעלזער שטיבל, האט ער געזאגט קדיש נאך א ברית. און זיך געווען דעמאלטס אלע מלחמה נאך די מענטשן וואס זענען געקומען פון די מלחמה, ס'איז געווען מאדערענע מענטשן אויך, און זענען געקומען פון היימישע שטיבער, און ער האט געזען ווי דער טאהשער רבי זאגט קדיש, ער זאגט יהא שמיה רבא, איז ער צוגעקומען צו אים און האט אים געגעבן שלום עליכם, פון וואו קומט איר? און וויאזוי הייסט איר? זאגט ער, איך הייס משולם פייש פון טאהש, מיין זיידע איז געווען רבי ר' מיילעך פון טאהש. אה, וואו וואוינט איר? זאגט ער, ביזדערווייל וואוין איך ביי איינעם אין שטוב. אה, איר דארפט נישט וואוינען ביי איינעם אין שטוב, איך גיי אייך קויפן א הויז און איר זאלט צוריק אויפבויען טאהש אזוי ווי אין די אלטע היים. א מאדערענע מענטש האט אראפגעלייגט א down payment, מען האט געקויפט א הויז אין דזשי מענס, דעמאלטס איז יעדער געווען wow, און ער האט געקויפט א הויז פארן רעבן, און דארט האט זיך אנגעהויבן, פון די קדיש האט זיך אנגעהויבן א הויז פארן רעבן, די הויז האט ער געמאכט א בית מדרש'ל, אונטן איז געווען די בית מדרש'ל, און א קאך, אידן זאלן עסן, און אויבן האט געוואוינט דער רבי. און דארט האט זיך אנגעהויבן איינגעפלאנצט די טאהש, דארט האט דער רבי אריינגעברענגט אידן, מענטשן, דער רבי האט געהאט שלוחים זאלן גיין צו די bus station, צו די train station, יעדן טאג איז דורך געקומען פליטים, מען געפארן דארט, מען געפארן אהין, און דער רבי האט געמאכט זיכער מען זאל קומען צו אים אהיים. איי וויאזוי האט ער געהאט געלט? יעדן טאג איז געשען א אנדערע נס. אידן האבן געדארפט א ישועה, אידן האבן געדארפט א ברכה, אידן עפעס אייביג איז עפעס געווען פון הימל האט אים ארונטערגעשיקט געלט, און אזוי האט ער אנגעהויבן צו פארן. ער האט געזאגט אין לאגער, מיין טאטע פלעגט אונז דערציילן, מיין טאטע זכרונו לברכה ר' משה איז געווען זייער א חשוב'ע איד, אז דער רבי אין נירעדהאז האט זיך געהאט א ישיבה'לע, יא. ס'איז געווען פינף און צוואנציג דרייסיג בחורים, און דעמאלטס איז עס געווען א גרויסע זאך נאך די קריג בחורים זאלן לערנען תורה, און די גרויסקייט פון טאהשער רבי'ן איז געווען אז וואס ער האט געטון איז געווען זיס, געווען געשמאק, די דאווענען איז געווען געשמאק מיט א חיות. די לערנען איז געווען געשמאק, ס'איז נישט געווען געצווינגען, מ'האט פשוט ליב געהאט צו הערן וויאזוי ער זאגט א שיעור, מ'האט ליב געהאט צו הערן וויאזוי ער דאווענט, ס'איז אלעס געווען געשמאק, ער פלעגט דערציילן א מעשה אייביג פארן פארן לערנען, נאכן לערנען, פארן דאווענען, נאכן דאווענען, ער האט עס געמאכט בטעם, ס'איז געווען זיס, so מ'האט ליב געהאט צו זיין מיט אים, רעדט שוין נישט פון שבת, און די מוצאי שבת, און דאס איז געווען, ס'האט געברענגט חיות פאר אידישע קינדער. so אין נירעדהאז איז ער אמאל אריינגעקומען מיטאג קוקן וואס די בחורים טוען, so וואס טוען בחורים? שוין געלערנט היינט א האלבן טאג, מ'האט שוין געדאווענט, געזיצן אין הויף, שול הויף, און מ'האט גערעדט politics. און נאך די מלחמה, איינער געהאט א צייטונג, און וואס זאגט רוסלאנד, און וואס זאגט אונגערן, און וואס זאגט אמעריקע, מ'האט מ'האט געפירט די וועלט, בחורים, אידישע בחורים, און וואס וואס גייט זיין מיט די וועלט? און די רבי קומט אריין, דער טאהשער רב קומט אריין, און ער קוקט זאגט ער, אוי קינדערלעך האט ער געזאגט, אוי קינדערלעך, ס'וועט קומען אם ירצה השם א טאג, די אייבערשטער וועט אונז העלפן, אונז צו מיר בויען א ישיבה פאר אידישע קינדער אויסער די שטאט, מ'וועט נישט וויסן גארנישט פון די וועלט, מ'וועט וויסן איין זאך, פון אייבערשטן און זיין תורה און זיינע מצוות, אוי וועט זיין שיין אויף די וועלט. איין זאך האט ער געזאגט, בחורים איך בעט ענק, קוקטס אריין אין ספרים וואס מען רעדט פון צדיקים, אנשטאט צו רעדן די נארישקייטן, רעדטס פון צדיקים, דער רבי האט זייער געשטופט אז מען זאל רעדן פון צדיקים און דערציילן מעשות פון צדיקים, ווייל דאס מאכט פרייליך און דאס מאכט ברענגט יראת שמים און דאס דאס מאכט ווארעם א מענטש, דאס בויט אויף א מענטש. אבער זיין בליק איז געווען צו בויען א ישיבה און יעדער האט אנגעהויבן צו לאכן, יוי ער לעבט אין dreamland, יוי די וועלט איז חרוב ונחרב, ער וויל מאכן א ישיבה אויסדערשן, ס'איז געווען, אבער ער איז געקומען קיין מאנטריאל און ער האט אנגעהויבן צו בויען זיין קרעמל, און ער האט שוין אנגעהויבן צו האבן חסידים, און ער האט אנגעהויבן צו לאזן הערן דאס איז זיין חלום צו בויען א ישיבה, זיינע גוטע פריינט האבן אים שטארק אפגערעדט ער זאל עס נישט טון, אבער דאס איז זיין mission געווען, ער וויל אויפשטעלן חסידישע אידישע דורות אזוי ווי אין די אלטע היים, און דאס גייט געשען נאר אויסער די שטאט, ווייל אין די שטאט ער זעט נישט אזוי דאס גייט, קודם אזוי די שטאט האט אויסגעזען, און דעמאלטס איז נאכנישט געווען ווי היינט, מען רעדט דא פון זעכציג זיבעציג יאר צוריק, ס'איז נישט געווען אזא וועלט ווי היינט, אבער דאך ס'איז געווען, גוים זענען גוים, און ער האט געהאלטן אז אידישקייט קען זיך נישט אזוי בויען, דארף ארויסגיין אויסער די שטאט, so ער האט געארבעט אויף די חלום, תשכ"ב איז צונויפגעקומען די חלום, און ער האט געבויט א ישיבה אויסער די שטאט, א ישיבה מיט 18 דירות, דאס איז געווען זיין dream, מגיד שיעורים, כלי קודש, און ער האט נישט געדארפט מער, ער האט נישט געדארפט, ער האט נישט געוואלט בויען פאר זיך א חסידות, ער האט געוואלט בויען פארן אייבערשטן אידישע לעכטיגע דורות. דאס איז געווען 64 יאר צוריק? יא. okay. פאר מען גייט אריין צו די ישיבה, מען האט גערעדט פון צו קומען פליטים, אמאל געהערט א מעשה פון א איד וואס איז געווען זייער פארביטערט ווייל מען האט אים בא'גנב'עט אין אין א באנהאף. אמת? שיינע מעשה. קען דערציילן די מעשה? יא, יא, לאמיך מיך צאמנעמען אביסל. די מעשה גייט אזוי, אז אין מאנטריאל איז געווען א באקאנטע מעשה, אז די מעשה האט פאסירט אין אויכעט אין בעלזער שטיבל. okay. די מעשה איז געווען אזוי. א איד, איינער פון די אידן וואס זענען געקומען פון די פליטים, און געקומען קיין מאנטריאל, און דער טאהשער רבי האט אים אריינגענומען, ביז דערווייל האט אים געמאכט א פלאץ ערגעץ ווי איינצושטיין, דער רבי האט אים זייער מקרב געווען און געשאפט עפעס א הייזעלע, עפעס א בודקעלע, א כאטקעלע, אזוי דער רבי האט געמאכט זיכער ער זאל זיך פילן באקוועם און אנהייבן צו טראכטן וויאזוי ער זאל מאכן פרנסה, האט אים געוואלט צוהעלפן. צוריק שטעלן אויפן פיס. יא. so. איז אריינגעקומען צום רעבן און געזאגט פאר די רבי, טאהשער רב, איך האב שוין יוצא געווען דא, איך וויל גיין ווייטער, ווי ווילט איר גיין? האט ער געזאגט, כ'דענק נישט וועלכע שטאט, אז ער האט גוטע פריינד דארט אין עפעס א שטאט, נישט אין א היימישע פלאץ. און יענער האט אים געזאגט דארט וועט ער האבן פרנסה. איינע פון די states אין ניו יארק, איך געדענק נישט פונקטליך. okay. און דער רבי האט זיך זייער געזארגט פאר דעם, דאס איז דאך געווען זיין גאנצע שאיפה צוריק אויפצושטעלן, און ער האט ווי ער האט געזען אז א אידישע משפחה פאלט אוועק האט ער אלעס געטון אין די וועלט ברענגען אדער קיין מאנטריאל אדער קיין ניו יארק אין די היימיש קיין קיין ברוקלין, נישט קיין חילוק ביי היימישע זאל זאל ווייטער גיין נישט חלילה פארפאלן גיין, ס'דאך אזויפיל אידן זענען פארפאלן געגאנגען און געפארן אין ווייטע מדינות, האט אים דער רבי געזאגט ניין. וואס איז מיט די קינדער וואס טאהשער רב טוטס מיר א טובה איר האט מיך מקרב געווען לאזטס מיך גיין מיין וועג איך בין זייער פארביטערט פון די גאנצע די מלחמה און נאך די מלחמה זאגט ער וואס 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 האט איך בין געקומען פון פון וועלכע שטאט כ'געדענק נישט יעצט די נאמען פון די שטאט, כ'האב כ'האב אויפגעשריבן די מעשה ערגעץ וואו, ס'איז שוין לאנג, כ'האב שוין שוין לאנג נישט גערעדט פון דעם, עס קומט אויף אזויפיל זאכן פון טאהשער רעבין וואס ער האט אייביג געזאגט מ'זאל נישט דערציילן, און ווי א יאר שפעטער נאך זיין פטירה אלע רבנים איבעראל זאגן מ'זאל דערציילן מעשות פון טאהשער רעבין מ'זאל וויסן אז דא א ס'איז געווען א באשעפער און ס'איז דא א באשעפער, ווייל מעשות בעל שם טוב מעשות, יעדער איינער נישט קיין חילוק וועלכע חסיד מען איז, מען ליטוויש, חסידיש, ישיבות, יעדער האט צו דערציילן עפעס פון טאהשער רבי'ן, זיין זיידע, זיין פעטער, זיין מומע, זיין באבע, יעדער איינער, ביז ליבאוויטש, יעדער איינער. so האט ער געזאגט רבי איך קום פון א פלאץ, איך בין שוין געווען איינג איך האב געהאט פון כל טוב איך האב מיך איינגעקויפט דארט נאך די קריג ער איז געווען, איך מיין איז געווען עס איז געווען אין סיגוט אזוי מיין איך. אדער אין איהעל, איינע פון די פלעצער. okay. און מ'איז ארויף געגאנגען אויף די באן, מ'איז ארויף אויף די באן, די באן האט אנגעהויבן צו פארן, האב איך געזען כ'האב נישט קיין איין פעקל, איינער האט מיר צוגעגנבעט אלע פעקלעך. איך בין מורא'דיג פארביטערט זאגט דער איד, רבי איך מוז גיין מיט מיין קעפעלע, א איד זאגט מיר דארט צו פרנסה, איך וועל מיך ארויפלייגן אויף אייך, טאהשער רב איך זעה דאך נישט וואס דא טוט זיך, יעדן טאג נייע געסט, ווי ווי קענט איר דאס מאכן, איר וועט מיך אויסהאלטן, וויאזוי קענט איר, איך לאז מיך גיין מיין וועג, איך האב דארט פרנסה, איך האב דארט א קאזינע מיט א ווייס וואס א קרוב, וויפיל, וואס האט מען דיר צוגע'גנב'עט? און הייבט אן אויסצורעכענען, געהאט שטאפיר פאר אים, פאר זיין ווייב, ער האט געהאט דארט דריי קינדער, און נאכדעם האט ער געהאט עפעס מיטגענומען פון די אלטע היים סחורה, און נאכדעם האט ער געהאט עפעס זילבער, ער האט געהאט א הון תועפות, ער האט אויסגערעכנט בערך בערך עפעס 6000 דאלער, דעמאלטס 6000 דאלער איז געווען אסאך געלט, אסאך געלט. יא. און דער רבי זאגט ווען איז דאס געשעהן, און דער רבי האט אים אויסגעפרעגט ווי אין וועלכע באן סטאנציאן איז דאס געווען, אין וועלכע שטאט, און טאהשער וואס איז זאכן, עס איז מיר א נפקא מינה, איך זאג אייך עס איז מיר א נפקא מינה, יענע נאכט האט דער רבי געזאגט טוטס מיר א טובה, פארטס נאכנישט, געטס מיר צוויי טאג, איר וועט זעהן, איר וועט זעהן אז איך בין גערעכט, איך בעט אייך, שלאפט, שלמה המלך האט געזאגט אז וואס מען טוט זאל מען נעכטיגן א נאכט, מען זאל נישט טון שוין. שלמה המלך איז געווען די קלוגסטע מענטש פון די גאנצע וועלט, וואס א מענטש וויל טון, נעכטיג עס, ווער נישט. איך האב עפעס, איך טראכט עפעס, שוין, ער קען נישט, כפוי טובה האט אים אזויפיל געהאלפן דא שוין אפאר חדשים, שוין. ער גייט מארגן דאווענען אין שול, פרעגט אים דער רבי ווי דאווענט איר? זאגט ער איך דאווען דארט אין די בעלזער שטיבל, וויפיל אזייגער? איך דאווען ניין צייט. גוט גוט, איך וויל אייך זעהן מארגן צופרי אויכעט נאכן דאווענען. שוין, געגאנגען דאווענען מארגן צופרי אין בעלזער שטיבל, נישט מער נישט ווייניגער א איד קומט צו צו אים נאכן דאווענען הייבט אויף זיין טלית און הייבט אויף זיין טלית, חטאתי עויתי פשעתי, וויל איך זאגן. איך וויל איר זאלט מיר מוחל זיין, איך בין ליידער ליידער געווען דער גנב, איך האב צוגעגנבעט אייער פעקל דארט אין באן סטאציאן אין איהעל, איך בין געווען דער, כ'בין געווען נעבעך אזוי פארביטערט, כ'האב גארנישט געהאט, כ'האב געזען די פעק אין די זעק, כ'האב עס צוגעגנבעט, און כ'בעט אייך זייטס מוחל, היינט ברוך השם כ'האב שוין פרנסה, כ'בעט אייך איך וועל אייך באצאלן אלעס, געטס מיר א פונקטליכע חשבון, כ'זאג אייך צו איך גיי אייך אלעס באצאלן, כ'בעט דיך זייטס מוחל. קוקט אים אן, וויאזוי הייסט איר? זאגט ער, וואס איז א פארשעמטס מיך נישט, ניין איך וויל וויסן וויאזוי ער הייסט, וויאזוי קען דאס זיין, וויאזוי, וויאזוי, איך זע, איך זע דיך א פנים, איר הייסט אזוי און אזוי, זאגט ער, וויאזוי הייסט איר? זאגט ער, איך הייס אזוי און אזוי, דו ביסט געווען דער גנב? זאגט ער, יא איך בין געווען דער גנב, וואס זאל איך טון, איר ווייסט נאך די מלחמה, וואו. און ווי האט ער געלט צו באצאלן? ס'איז דאך אסאך געלט. איך זאג אייך צו, איך באצאל אייך עד פרוטה אחרונה. היינט מאך איך דא שיין פרנסה און איך וועל אייך באצאלן, איך בעט אייך זייטס מיר מוחל. טוט מיר געבן די געלט, איך וועל זען ס'שטימט, דעמאלטס וועל איך אייך מוחל זיין. ביזדערווייל איך זאג נאכנישט מוחל. גייט אהיים און דערציילט פאר זיין ווייב וואס דא גייט פאר. וואו, דער טאהשער רב איז א צדיק? כ'קען עס נישט גלייבן, וויאזוי האט דער געוויסט אז ס'איז דא דא א איד אין שטאט וואס האט מיך בא'גנב'עט? דאס איז דאך נישט נארמאל, ער האט רוח הקודש דער מענטש. שוין, די ווייב האט געזאגט לאמיר ווארטן, אסאך געלט, אנדערן טאג האט ער אים געוויזן די צעטל מיט די חשבונות, 6000, סאך געלט, דער איד זאגט איך געטס מיר אפאר טאג איך קען נישט גיי מיך מסדר זיין איך האב איך האב רכוש איך האב זאכן איך וועל אלעס באצאלן ווייל איך וויל הערן פון אייך סלחתי ס'איז מיר אלעס ווערט. נישט געדויערט געט אפאר טאג זונטאג צופרי קומט ער מיט א envelope 6000 דאלער אבער נאך 500 א כפרה געלט ווייל זאגן סלחתי. דער איד איז געווארן פון מאשפות ירים אביו. דעמאלס בימים ההם 6000 דאלער האט מען געקענט קויפן אין מאנטרעאל א גאנצע apartment building פאר 6000 דאלער, און דא איז ער געווארן סלחתי סלחתי סלחתי, און ער האט אונטערגעשריבן פאר דעם איד ער איז אים מוחל, און מ'האט זיך געגעבן די האנט און מ'האט געטרינקען לחיים. ביינאכט גייט זי צום טאהשער רב, טאהשער רב, איר האט מיך געווינען און איך בלייב דא, איך וויל איר זאלט מיר אנווייזן וואס איך זאל טון, און האט איך גוטע פריינד, איך בין גרייט צו קויפן א הויז, און און שוין. דורכגעגאנגען א שטיק צייט, א שטיק תקופה, ער האט זיך מסדר געווען, און געווארן א שיינע איד, שוין אפאר דאלער, און האט זיך געקויפט א שיינע שניפסל, געגאנגען אין שול, און און איינמאל איז עפעס אויסגעקומען, איך געדענק נישט וויאזוי יעצט די פרט פון דעם, אז ער האט זיך עפעס צוהאמפערט מיט דעם איד, דער וואס האט אים געזאגט סלחתי, איך ווייס נישט וואס איז געווען, עפעס ביים דאווענען אין בית מדרש האט מען זיך צוהאמפערט, און ער האט אים געגעבן אזא פליק אריין, האלט דיך שוין בגדול, האסט א תשובה געטון, פיין, האסט געזאגט סלחתי, אלעס פיין און וואויל, אבער האלט דיך נישט בגדול. דער איד האט זיך אויפגערעגט, סלחתי? סלחתי? איך קום אייך גארנישט, איך ווייס נישט ווער איר זענט, דער טאשער האט מיר אריינגעשטופט א envelope אין די טאש און ער האט געזאגט איך זאל נעמען אויף מיר די עבירה, איך ווייס נישט ווער איר זענט, איך האב אייך קיינמאל נישט בא'גנב'עט, און לאזט שעמטס אייך, און די גאנצע שול האט זיך צולאכט, עס איז ארויסגעקומען די גאנצע bubble, אז טאהשער רבי האט אונטערגעקויפט דעם בעלזער איד זאל מאכן די שפיל ווי ער איז געווען די גנב און ער האט באצאלט אים, און ס'איז אלעס געווען אונטער דעם די טאהשער רבי. Wow. דאס איז געווען די הייליגע טאהשער רבי, געוואלט ראטעווען א שטוב זאל בלייבן ערליכע אידן, און ער האט עס נישט געטון ווייל ער האט געדארפט חסידים, ווייל. עס איז בכלל נישט געווען, ער איז געווען plain אזוי ווי ער האט געזאגט, א עובד השם באמת, ער האט ליב געהאט דעם אייבערשטן, ער האט ליב געהאט דעם אייבערשטנ'ס קינדער, ער פלעגט אייביג זאגן, מיין זיידע רבי ר' מיילעך טאשער איז געווען א זון פון די הייליגע שרה פון טאהש, און די שרה פון טאהש איז געווען א תלמיד און א חבר פון רבי אייזיק'ל קאמארנא, דאס איז די היכל הברכה, די היכל הברכה איז געווען א תלמיד פון הייליגן רבי פון לובלין, דער רבי פון לובלין איז געווען א תלמיד פון מגיד פון מעזריטש, און מגיד פון מעזריטש איז געווען א תלמיד פון בעל שם טוב, ס'איז נישט אזוי ווייט, און אונז האבן מקבל געווען איש מפי איש, אז בעל שם טוב האט געזאגט אז מען האט ליב א איד, מען האט ליב די תורה, מען האט ליב די אייבערשטער, דאס איז א איד. פארוואס האט דער בעל שם טוב האט אנגעהויבן פון אונטן, ליב האבן א איד, ליב האבן די תורה און ליב האבן דעם אייבערשטן, ווייל וויאזוי ווייסט א מענטש איך האב, איך זאג יעדן טאג ואהבת את ה' אלקיך, מען זאגט שמע ישראל, וויאזוי ווייסט מען מען האט אמת'דיג ליב דעם אייבערשטן, וויאזוי, א מענטש דארף זיך אמאל challenge ן, יא האסט ליב דעם אייבערשטן, ס'איז גרינג צו זאגן, אפילו איז דא א ווערטל ליב האבן און צוזאגן קאסט נישט קיין געלט, האט דער רבי געזאגט האבן צו האבן מקבל געווען פון די בעל שם טוב, וויאזוי א מענטש האט ליב א איד, א חבר, אזוי האסטו ליב די אייבערשטער, פארוואס? ווייל די אלע אידן זענען קינדער פון אייבערשטן, ווען דו האסט ליב די אייבערשטער האסטו ליב זיינע קינדער, אז דו האסט נישט ליב עכט א איד, האסטו נישט ליב די אייבערשטער. און דער טאהשער רבי איז געווען אזא אוהב ישראל, האט אוועק געגעבן זיין לעבן און זיין גוטס אלעס פאר א איד'ס וועגן, און דאס איז געווען זיין גרויסקייט. און דאס האט ער מקבל געווען ביז די בעל שם טוב און דאס איז געווען זיין לעבן, די גאנצע ישיבה וואס ער האט געבויט פארן אייבערשטנ'ס קינדער, די אייבערשטנ'ס קינדער זאלן ליב האבן תורה און זיין אידן, פרייליכע אידן, עובדי השם, און דאס איז געווען זיין גאנצע ציל אין זיין לעבן, פון דעם איז ארויסגעוואקסן די בוים טאהש, און דאס האט צושפרייט אידישקייט אין די גאנצע וועלט, כ'וויל נאר דאס זאגן דאס אז נאך זיין פטירה איז געשען זייער אינטערעסאנטע זאך, קודם די ספר עבודת עבודה, וואס דאס איז א נס פלא, פון די אלע ניסים וואס די טאהשער רבי האט געמאכט, וואס די גאנצע וועלט רעדט פון די ניסים, איז געווען ממש בעל שם טוב, ממש בעל שם טוב מעשות, די גרעסטע נס איז עבודת עבודה, קיינער האט עכט נישט געוואוסט וואסערע גאון אין תורה איז געווען. און ער האט געזאגט פערציג יאר האט ער געזאגט תורה, פערציג יאר יעדן שבת געזאגט תורה, און ער פלעגט זאגן תורה פלעגט ער זיין אראפגעבויגן און גערעדט שטיל, און די נאנטע מענטשן האבן געזאגט רבי, דער רבי זאגט אזעלכע שיינע תורות, פארוואס זאגט נישט דער רבי זעצט זיך אויף און זאגט שיין די תורה, ס'דא א איד א חשוב'ע איד דעם רבינ'ס nephew הייסט ר' מיילעך טירנויער איז רב טירנויער'ס זון פון בארא פארק. פון שומר שבת? פון שומר שבת הייסט ער איז געווען א nephew פון רעבן ער איז געווען א איידעם ביי שמעון מאיר לייפער וואס איז געווען א שוואגער מיטן רעבן איז געווען א חשובע איד שמעון מאיר לייפער אין וויליאמסבורג זיין איידעם זיין ווייב איז געווען א שוועסטער מיטן טאהשער רעבן זיי צוויי זענען געבליבן די רבי מיט די שוועסטער די שוועסטער האט חתונה געהאט מיט שמעון מאיר לייפער איז געווען א נאדווערנער אייניקל און זיי האבן געהאט א איידעם ר' מיילעך טירנויער בן רב טירנויער'ס זון, גאר א איז א צדיק פון א איד, ער וואוינט אין וויליאמסבורג, האט ר' מיילעך טירנויער געפרעגט דעם טאהשער רעבן, פעטער רבי, פארוואס זאגט נישט דער רבי הויעך תורה? האט דער רבי געזאגט, איך זאג עס נישט פאר היצטערט, איך זאג עס פאר שפעטערדיגע דורות. פארשטאנען וואס ער רעדט? וואס? דער רבי האט געזאגט, ווען ער האט געזאגט איינמאל א זאך ער האט נישט געוואלט, זאגט ער האט ער אפאר חדשים שפעטער געפרעגט ער האט געמאכט אזוי ווי כאילו ער האט נישט פארשטאנען די פעטער וואס די פעטער זאגט, פעטער רבי פארוואס זאגט די רבי נישט תורה הויעך מען זאל הערן די שיינע תורות, די רבי איך האב דיר דאך שוין איינמאל געזאגט זאלסט מיך נאכאמאל נישט פרעגן, איך זאג עס פאר שפעטער. ווען מען האט אנגעהויבן צו דרוקן ס'איז דאך דא אלעס אויף tapes. שלשידעס? שלשידעס תורות, אלעס איז דא אויף tapes. די רבי האט אנגעהויבן רעדן נאך די רבינו יא, צוויי שעה נאך שבת און טאהש האט זיך געענדיגט. געווען אפאר מאל. אה, די תורה האט זיך אנגעהויבן א שעה אנדערטהאלב נאך שבת. okay. אז קינות דאס האט מען אנגעהויבן ביים זמן. די רבי האט געוואוסט אז מען כאפט אים אויף? יא. okay. ער קודם האט ער נישט געוואלט אבער דער דעברעצינער רב האט געפסקנט אז דאס מען מעג 100%, נישט קיין שום שאלה, עס האט נישט מיט דעם צו טון. ער האט געשיקט א שליח צו דעברעצינער רב אדער די חסידים האבן עס געטון? יא יא, ער האט געשיקט א שליח צו דעברעצינער רב. okay. און דעברעצינער רב האט געזאגט אז 100% דאס איז א צרכי רבים און דאס איז האט נישט מיט אים, עס איז שוין נאך שבת און דער וואס טוט עס האט שוין געמאכט הבדלה, עס איז 100%. און די תורה שרייבט מען, און די תורות גייט זיין נישט איין מחזור, מען האלט שוין יעצט ביי די דריטע מחזור תורות אויף אלע סדרות, און אלע אידן אין אלע שיכטן לערנען עבודת עבודה, אין ישיבה university א יעדן מיטוואך ביינאכט לערנט מען פאר עבודת עבודה אויף ענגליש, און טויזענטער אידן ביי די ספרדים איז דאך עס קדוש קדוש, די באבא סאלי האט דאך געהאלטן, איך וויל איך וויל דאס דערמאנען, ביי ר' דוד אבוחצירא האלט ער זיין זיידע די באבא סאלי האט געהאלטן האט געזאגט אז ער איז ס'איז געווען א איד ס'איז געווען דריי ברידערס, לאמיר צוגיין די נעקסטע step, באוויסט famous אין די אידישע וועלט און די חסידישע וועלט, געווען דריי וואזנער ברידערס, גרויסע גבירים, זיי זענען קומען פון באיאן, זיי קומען זיי שטאמען פון ריזשינער חסידים, זיי האבן איבערגעלעבט די מלחמה. okay. זיי האבן געוואוינט אין אמעריקע, און דריי ברידערס, איינער האט געהייסן ישראל משה, ער איז געווען דער טאהשער חסיד, איינער האט געהייסן יאסל וואזנער, ער איז געווען דער סאטמארער חסיד, ער איז געווען זייער נאנט צום בעל דברי יואל, און דער דריטער ברודער האט געהייסן ר' דוד, ער איז געווען דער ליובאוויטשער חסיד. וואזנער איז איז וואזנער אדער וואזנער אדער ווייזנער? וואזנער. וואזנער. וואזנער families האבן געבויט בנינים איבעראל, פאר באיאן, פאר ריזשין, פאר בעל צדקות, famous אין די גאנצע וועלט. I never heard of them. אבער איך בין נישט איך בין נישט עוסק אין גבירים. וואזנער יא יא, טאהש האט געהאט א עקסטערע story מיט גבירים, ווייל די רבי איז געווען זייער involved מיט צדקות. איך וויל צוקומען צו דעם. דאס איז א עקסטערע עקסטערע פרשה. זאג איך מ'קען רעדן פון היינט אין איין צי ביז נעקסטע יאר, איך בין נישט מגזם. אבער דען מ'קען עס נישט אויף איינמאל. איך וועל מוזן צוריק קומען. מ'וועט מוזן עס אפטיילן. okay. so די וואזנער ברידערס זענען דריי בריזנערס. און ישראל משה איז געווען די טאהשער חסיד. זענען געווען אלע מאדערענע מענטשן. shaved beard מיט מיט דאס, אבער זענען געווען בעל השגות. זיי האבן געוואוסט וואס מיינט תורה מיט חסידות, ווייל זיי האבן געשטאמען פון פון ריזשין. ריזשין איז געווען אביסל מאדערן, אזוי ווי דו ווייסט. מאדערן? מלכות'דיג. מלכות'דיג, אבער ס'איז געווען אביסל מאדערן, אזוי איז געשען פון זיך אליין, ווייל ס'איז געווען אזויפיל גבירים פון די גאנצע וועלט וואס זענען געקומען דארט, און די רעבעס זענען אויך געווען צוגעשטעלט און געגאנגען מיט neckties און מיט געגאנגען מיט די אנגעטון מלכות'דיג פון דעם אז דאס איז דאך געווען, כ'וויל נישט אריינגיין אין דעם ווייל מ'דארף זייער watch ן, צאנז איז געווען זייער שטארק קעגן די קינדער פון ריזשין. יא ס'איז געווען א גרויסע מחלוקת. מחלוקה וועגן דעם. וואס זענען געווארן מאדערן. אה דאס האב איך נישט געוואוסט. אה דאס איז געווען די עיקר איז. פרובירט צו הרג'נען די צאנזער רב. וואס? מ'האט פרובירט צו הרג'נען די צאנזער רב מיט א שווערד אין זיין ווינקל ביי שלש סעודות. אלעס איז געווען די קענסט די מעשה יא? יא. okay. איך האב נישט ליב צו רעדן פון טאהשער רבי האט קיינמאל נישט געלאזט רעדן פון מחלוקת. ער האט נאר געקוקט די גוטע part. אבער דאס איז געווען די זאך אבער די וואזנער ברידער זענען געווען מאדערענע מענטשן, אבער זענען געווען בעל השגות. so so משה וואזנער האט געגעבן געלט פאר טאהש, יאסל וואזנער האט געגעבן געלט פאר סאטמאר, און דוד וואזנער האט געגעבן געלט פאר ליובאוויטש. און מ'האט קיינמאל נישט געמישט, יעדער האט געהאט זיין דעות. okay. די הייליגע טאהשער רבי איז געווען אין בארא פארק, פלעגט פארן אסאך קיין בארא פארק, איז איינגעשטאנען ביי א חשוב'ע חסיד ר' פנחס פינקוס, קען פון דעם אליין מאכן א ביכל און א באשרייבונג, און ווען דער רבי איז געווען אין בארא פארק פלעגן דאך ארויפצוקומען רייכע מענטשן און ארעמע מענטשן, און געווען נעבעך מער ארעם ווי רייך, so דער רבי איז געווען busy א גאנץ שטאט פארן מאכן געלט פאר די טאהש, די טאהשע ישיבה איז די גאנצע געלט אויסגעגאנגען פאר די ארעמע לייט אין די שטאט, און בראנשע קדושים וכדומה. אלע stories, עס ענדיגט זיך נישט, פדיון שבויים איז דאך געווען אין דעם דור פון די גרעסטע אויסלייזערס פון הכנסת כלה און anything וואס מען רעדט נאר, מען point יא טאהשער רבי אין דעם איז ער געווען גרויס, ער איז געווען גרויס אין א יעדע מצוה די גרעסטע, און ער האט געדארפט אויסהאלטן א. so ער פלעגט פארן קיין בארא פארק און ער געארבעט צוויי וואכן, איין שבת איז ער געווען געווען א גרויסע שבת אין ניו יארק, און צוויי וואכן האט ער געארבעט פאר טאהש, און פלעגט אהיים פארן אייביג מיט א penny, נישט געקענט באצאלן אפילו די וועג אהיים, אבער ס'מ פנחס פינקוס מיט ס' משה ווייזן האבן געמאכט זיכער די רבי זאל אהיים פארן מיט עפעס, און ס' משה ווייזן איז אמאל געווען ביי די airport, און די רבי צושמייכלט זיך און פרעגט צו משה צו ער קען אים בארגן אפאר דאלער. די רבי, וואס האסטו געטון א גאנצע וואך? ער גערעדט אזוי דויטשיש. זאגט די רבי, כ'האב שווער געארבעט. די רבי, רבי, כ'וועל מאכן מיט אייך א געשעפט. וויפיל געלט איר טרעפט אין אייער טאש, אזויפיל טויזענטערס געב איך פאר אייך. א דאלער, טויזענט. צוויי דאלער, 2000. דארט איז געווען אפאר מענטשן לעבן רעבן, און דער גבאי האט געזאגט פאר רבי, דער רבי האט עפעס, דער רבי זאל ארויסנעמען די געלט פון טאש, ער האט געזאגט ער האלט ווארט, יא וואס כ'האב געזאגט האט ער געזאגט וועל איך האלטן ווארט, דער רבי יעדע דאלער וועל איך געבן טויזענט, און דער רבי האט אויסגעטאפט די טאשן, ס'איז נישט שיין צו זאגן אבער ס'איז שיין ווער ס'פארשטייט, ער האט נישט געהאט קיין איין דאלער אין זיין טאש ווען דער טאהשער רבי איז געווען פון די גרעסטע fundraisers אין די וועלט, ס'איז א באוויסטע מעשה ווען די קלויזענבורגער רבי זכרונו צדיק לברכה איז געגאנגען נאך געלט פאר זיין האספיטל און ער איז געווען אין אמעריקע דעמאלטס ווען מ'האט געבויט די שפיטאל, ס'איז געווען א רעש גדול אז א רבי זאל זיך אונטערנעמען אזא זאך, millions of dollars, און ער האט געמאכט אין מאנהעטן כ'וויל נישט זאגן די נאמען ביי א גרויסע מיליאנער ער געמאכט האט אים געגעבן א מיליאן דאלער, די קלויזענבורגער רבי איז געווען זייער א אזא ברייטע מענטש ער האט גערעדט ברייט, ווען די עושר האט אים אראפבאגלייט האט אים קלויזענבורגער רבי געפרעגט צו וויסט די מעשה אין קלויזענבורג, זאגטס נאר ר' חיים איר האט נאך געזען אמאל אזא fundraiser ווי די קלויזענבורגער רבי, זאגטס מיר די אמת, זאגט דער רבי כ'וועל אייך זאגן די אמת איר זענט זייער גוט, אבער ס'איז דא א טאשעווער רבי אין קענעדע, ער טויג סאך בעסער פון אייך. Wow. זאגט קלויזענבורגער רבי, איך ווייס פון וועם איר רעדט, כ'האב נישט, כ'האב געוואוסט ער איז גוט, אבער בעסער פאר מיר, דאס האב איך נישט געוואוסט, א באוויסטע מעשה. און דער טאשער רבי נאך צוויי וואכן איז אהיימגעפארן פון ניו יארק, און נישט געהאט א דאלער אין די טאש. וואס איז געשען מיט אלע געלט? ער האט אלעס אויסגעטיילט, אזויפיל נצרכים געווען, ער האט געהאט ביינאכט, ער האט א גאנצע נאכט אויפגענומען מענטשן, ער האט געהאט צען גבירים און פופציג ארעמעלייט, so וואס פרעגסט ווי די געלט איז געגאנגען? א יעדע איד וואס האט זיך אויסגערעדט צו אים, ס'איז נישט געווען, ער האט נישט געגעבן א ברכה גיי אהיים, עס איז געבליבן אויף זיין הארץ, ער האט געמאכט זיכער אז דער איד, דער אידענע, יעדער זאל באקומען, איך, ס'איז דאך דא מעשות און מעשות פון דעם, ממש לא יאומן כי יסופר, און די באוויסטע מעשה, ארץ ישראל'דיגע מעשה, אז אז די גבאי האט אים, ער איז געשטאנען ביים טיר דארט אין ביי פינקוס אין בארא פארק, מ'האט אים אייביג אוועקגעשטופט, די גבאי האט אים אוועקגעשטופט אייביג, ס'איז געווען נאך א גביר, נאך א גביר, די רבי האט אים געזאגט וואס וואס די חוצפה איך קום פון ירושלים א גרויסע תלמיד חכם ער איז ראש ישיבה דארט איך ווייס נישט ווי און די גבאי האט אים אייביג אוועקגעשטופט ווייל תכלית און ער איז געשטאנען נעבעך א גאנצע נאכט איז אריינגעגאנגען צום רבי'ן געווען פירע פארטאגס און מורא'דיג צובראכן און ער האט אויסגעבראכן א געוויין און ער האט געזאגט רבי וויאזוי קען מען דאס טון איך בין א בן תורה די אלע אידן, די אלע מענטשן וואס קומען דא אריין, וואס זענען פאר מיר, פאר א איד פון ירושלים, איך דארף חתונה מאכן מיינע קינדער און וואס. ער האט געזאגט, וויינטס נישט, אזוי דער רבי, וויינטס נישט מיין קינד. ער איז צוגעגאנגען צו די טיר, ער האט צוגעמאכט די טיר, ער האט ארויסגעפאקט אלע זיינע לעדלעך וואס דער רבי האט געמאכט א גאנצע נאכט, אלע checks און אלע vouchers און אלע cash, עס אריינגעלייגט אין א זעקל, ער האט געזאגט איר זאלט מארגן צוריק אהיימפארן קיין ארץ ישראל און זאלט חתונה מאכן רואיג אייערע קינדער. ער האט ארויסגעוואקט פון רבינ'ס שטוב. איז נאך געווען אידן אינדערויסן, דער א שאד א שאד כ'האב מיך אריינגעשטופט פאר אייך, א שאד א שאד, ווען איך ווארט נאך אביסל וואלט איך שוין געקענט בלייבן אין ארץ ישראל נישט דארפן ארויסקומען. Wow. דאס איז געווען די הייליגע טאהשער רבי, אלעס אוועקגעגעבן פאר א צווייטן איד. אבער וואס איז וואס איז געבליבן מיט טאהש? מען דארף דאך אויך געלט אין טאהש. אה, איז געשען א נס. אייב איז געשען א אנדערע נס. וואס איז געשען? א איד האט געדארפט א ישועה, און ער האט געדארפט קומען צו טאהשער רבי'ן, און טאהשער רבי האט אויסגעקאסט, ביסט א ישועה? געב אזויפיל און אזויפיל, און מען האט געמאכט געשעפטן, דאס איז זיין געשעפט איז געווען ער געפועלט ישועות פאר אידן, וועגן דעם איז דא אזויפיל ניסים פון אים, ווייל ווער, מען האט געוויסט אין אמעריקע, איינער דארף א ישועה, טאהשער רבי. און די רבי האט האט געגעבן א פרייז וויפיל מען דארף צאלן פאר דעם? יא, יעדעם איינעם עפעס אנדערש. ער האט געווען, חוץ וואס ער איז געווען הייליג, און חוץ וואס ער איז געווען דער גרויסער פועל ישועות, איז ער געווען מורא'דיג קלוג. ער האט גערעדט צו א מענטש פאר 15 מינוט, ער האט געהאט דעם מענטש ארויס, ער האט אלעס געוואוסט. דאס איז א famous מעשה וואס איך דערצייל עס ווייל די וועלט ווייסט די מעשה. דא דער מעכטיגער בעל דרשן אויף די וועלט, ער דרשנט, ער איז א בעלזער חסיד, מנשה רייזמאן. יא אוודאי. און ער דערציילט די מעשה. מנשה רייזמאן דערציילט די מעשה. וואס? מנשה ישראל. יא. okay. אז ס'איז געווען א case אין ארץ ישראל, און בעלזער שליחים זענען ארויפגעקומען ארויסגעקומען פון ארץ ישראל, מען רעדט דא די מעשה מיט געהאט פופציג יאר צוריק, צו זעכציג יאר צוריק, און פדיון שבויים האט געכאפט נעבעך א מענטש געווען פארצווייגט, און מען האט געדארפט אסאך געלט, און זענען ארום געגאנגען אין ניו יארק, יעדער איינער, די חסידים יענע חסידים, מען האט געארבעט זייער שווער, אבער מען האט געמאכט, מען האט געדארפט א הון תחבש, מען האט געדארפט דעמאלטס ביי אים אהיים 300,000 דאלער, און יעדער האט געזאגט, טאהשער רבי, אונז זעמיר נישט קיין טאהשער, אונז זעמיר, וויאזוי קען מען צוגיין צו טאהשער רבי'ן, ס'איז דאך נישט קיין יושר, אזויפיל געלט, טאהשער רבי איז א רבי פאר אלע אידן. זענען אנגעקומען קיין מאנטריאל, איך מיין אז דער רבי האט נאך געוואוינט אין מאנטריאל, אזוי מיין איך, און זיי האבן געזאגט פארן רבי'ן וואס גייט פאר, האט דער רבי געזאגט, איך וויל נישט זאגן די נאמען פון די חסידות ווייל איך וויל נישט חלילה איינעם, איינער פילט געטראפן, א גרויסע חסידות, אבער דער רבי האט אים געזאגט, מען דארף דאך דא אסאך געלט, פאלגטס מיך, געטס מיר א נאמען צוויי דריי פון ענקערע גרויסע גבירים, איך זאל רעדן צו זיי, עטס דארפטס גארנישט טון, איך איך וועל רעדן צו זיי. זיי האבן זיך אונטערגעלאכט וואס די גרויסע חסידים פון יענע רבי האט אויסער טאהשער רבי'ן וואס, און דער רבי זאגט פאלגטס מיך, עטס ווילטס זיך תכלית. און דער רבי האט אנגעקאלט א איד אין ניו יארק, און דאס איז געווען, איך וויל נישט זאגן זיין נאמען, איך וועל באלד זאגן זיין נאמען, זיין שווער, איך קען מיך נישט דערמאנען וויאזוי זיין שווער האט געהייסן, וויאזוי ער הייסט, און געזאגט רבי איד, איר ווייסט אז אין ארץ ישראל אין אייער קהילה נעבעך שמאכט א איד אין תפיסה, ער איז נישט שולדיג, מען האט אים אריינגעכאפט אין געשעפטן, מיט א שטוב מיט קינדער, און דער רב האט אנגעהויבן צו א פדיון שבויים, און ר' משה לייב סאסובער האט געזאגט אז אז ווער ס'נעמט ארויס א איד פון תפיסה דער איז פארזיכערט בזה ובבא, און דער רבי געארבעט און צוגעזאגט ברכות, דער טאהשער רבי איך ווייס נישט ווער איר זענט, איך האב געהערט פון אייך אבער איר ווייסט דאך איך באלאנג ערגעץ אנדערש, און וואס ווילט איר וואס זאל איך אייך געבן וואס טראכט איר? איך טראכט אזא איד ווי אייך, איר זאלט געבן 100,000 דאלער. טאהשער רבי, איך האב געמיינט איר זענט א קלוגע איד. איך זאל געבן 100,000 דאלער? א איד זיצט אין תפיסה, ווי זיין משפחה, זיינע חברים, זיי, איך זאל, איך זאל, איך זאל באצאלן די גרעסטע חלק? וואס? איך פארשטיי נישט וואס איר רעדט. רבי, איר הייבט אן מיט די זאכן וואס און ווער און ווען. איר דארפט קוקן תכלית פאר אייך. איך גיי אייך זאגן יעצט עפעס א זאך, איר זאלט מיך גוט אויסהערן, האט אים דער טאהשער רבי געזאגט, וואס איר ווילט זאגטס מיר און איך וועל אייך עס געבן, אין דעם זכות. אוי אוי יעצט רעדט איר ווערטער, וואס איר זאגט, איך האב א גרויסע טאכטער און איך דארף א תלמיד חכם א איידעם א חתן, און ס'מיר זייער שווער איך זוך ארום, אויב איר קענט מיר צוזאגן כ'וועל טרעפן א חתן ווי עס דארף צו זיין, דעמאלטס געב איך פופציג טויזענט. די הייליגע טאהשער רבי איז נישט מיד, דו הערסט מיך אויס, איך הער וואס איר זאגט, אבער איך קען אייך געבן א ברכה, איך קען אייך געבן א ברכה איר זאלט טרעפן א חתן, אבער אויב איר ווילט א חתן טאקע וואס איר זאגט מיר א תלמיד חכם עצום און ער זאל זיין א מושלם, דאס קאסט א הונדערטער. ער דארף פרעגן זיין ווייב, און זיין ווייב איז אויפן טעלעפאן און זי הייבט זיך אן צו דינגען, די ווייב זאגט יא! געב עס! זאגן גרויסע גבירים, געב עס! טאהשער רבי זאגט צו, געב עס! רבי וויאזוי וועל איך וויסן אז ס'איז וואס איר זאגט מיר צו? זאגט דער רבי ס'וועט דויערן איין חודש, אזוי דענק איך די מעשה, כ'מיין איין חודש אדער אפשר צוויי חדשים, אזוי געדענק איך. אבער דער רבי האט געזאגט א געוויסע צייט. צייט. ווען ס'גייט געשען. יא. ער האט געווייערט 100,000 דאלער פאר יענע חסידות דארט אין ארץ ישראל, פאר די וואס האבן עוסק געווען די פדיון שבויים, גארנישט געהאט מיט טאהשער רבי'ן, גארנישט גארנישט גארנישט. און דער רבי האט מתפלל געווען, און ער האט געטראפן א חתן מנשה רייזמאן, דאס איז געווען האט מנשה רייזמאן האט געזאגט מיין כח איז די הייליגע טאהשער רבי, ער האט געגעבן א ברכה פאר מיין שווער. סאו טאהש האט גארנישט, טאהש האט איין זאך אז די הייליגע טאהשער רבי האט דעליווערט אז מען זאל אויסלייזן א איד, און ער האט מתפלל געווען א איד זאל האבן א ישועה, דאס איז געווען טאהשער רבינ'ס ביזנעס. ס'איז דא אסאך גבירים וואס זיי האלטן די טאהשער רבי אין גאר א הויכע regard, און זיי טענה'ן אז די טאהשער רבי האט א כח צו ברענגען א ווילדקייט פון עשירות פאר מענטשן. איך בין זיכער אז איר האט אפאר מעשות אין די ענין. ווי אזוי האט זיך דאס אנגעהויבן? Let's hear. אין סאמער טאהש, טאהש האט גרויסע גבירים. Okay. אז ס'איז א ברכה פון די רבי, די רבי האט געגעבן א ברכה זאלן ווערן גבירים. זיי זענען נאך נישט געווען גבירים, זיי זענען געווען ביזנעס לייט, און דער רבי האט זיי געזאגט אבער זיי זאלן טון זאכן מיט מסירות נפש, געבן גרויס זאלן זיי געבן, מיליאן דאלער, דעמאלטס איז נאך געווען מיליאן דאלער משוגענע זאכן, און ער האט געזאגט, ער האט זיי געגעבן א רייס, און פון הימל האט מען געגעבן א רייס פאר ענק. און ס'דא families, families נישט יעדער איינער האט ליב צו זאגן זייער נאמען, נאר איינע פון די families איז איז די family קארפונקל, איך גלייב זיי גייען הערן וואס איך רעד זיי מוזן נישט ליב האבן, אבער זיי זענען געקומען פון די זעלבע שטאט ווי די טאהשער רבי איז געקומען פון נירעדהאז. זענען חסידים? זענען באבאטישע מענטשן, בארא פארק type. Okay. און אזוי ווי איך האב דיר פריער געזאגט, אזעלכע אונגעריש, די אונגערישע אידן זענען געווען חסידים אין הארץ, אינדרויסן זענען זיי באבאטישע מענטשן, זיי האבן נישט קיין שטריימלעך צו די זאכן. פארשטיי, איך מיין ס'איז מער מאדערן, איך מיין איך מיין ס'איז דא. נישט נישט, איך קען נישט זאגן מאדערן מאדערן, אבער באבאטישע מענטשן. כלפי חסידישע אידן זענען זיי מאדערן, איך רעד נישט אראפ אויף זיי חס ושלום, אבער איך מיין ס'איז דא איינס אין טאראנטא, ס'איז א רב. יא, ער איז פון די family. אלי. יא, אבער אין פלארידע איז דא, און אין אין בארא פארק איז דא געווען ר' מעכל קארפינקל, ס'איז דא נאך א ברודער מענדל יצחק קארפינקל, זענען קיין עין הרע פון די גרעסטע אידישע גבירים, און זיי האבן אונז דערציילט, דער רבי איז געקומען צו זיי און געבעטן משונה'דיגע סכומים, זאגט דער רבי, וואס איז מיט דיר, אונז קען מיר, דו ביסט דאך א קלוגע איד, וואס טוסטו דאס? זאגט דער רבי, איך וויל ענק ברענגען עשירות, איך וויל ענק ברענגען עשירות, און זיי האבן געטון וואס דער רבי האט געהייסן. זענען געווארן עשירים אדירים, עד קיין עין הרע, דור אחר דור, מען האלט שוין די דריטע דור, קיין עין הרע, אייבערשטער העלפן ווייטער, זענען גרויסע בעל צדקות. סטיוו ראזענבערג האט דערציילט פאר די גאס, ער האט שוין אפאר מאל גערעדט, אז זיין עשירות קומט פון די הייליגע טאהשער רבי, דאך סטיוו ראזענבערג איז א מאדערענע modern orthodox, און ער איז געווארן א עכטע פרומע איד, און ער איז געווארן פון די גרע ער שיקט millions קיין ארץ ישראל יעדן פאר פסח און פאר ראש השנה, ווייל די טאהשער רבי האט אים געהייסן. לואי שיינער, א known story, די גאנצע וועלט ווייסט די story. איך קען נישט די story. אז ער איז געקומען דאס איז דערציילן. איך ווייס אבער די רבי הענגט ביי זיין בית מדרש אין אומאן הענגט א ריזיגע בילד פון די רבי העכער די טיר ווען מ'קומט אריין, און אויך ס'קען זיין אז אין מאנסי אויך איך ווייס נישט אבער זיכער אין אומאן. לואי שיינער איז געווען א אינגערמאנטשיק, האט זיך זייער געמוטשעט. יא. און ער איז געקומען אמאל קיין טאהש, by the way ער איז געווען א delivery boy פאר א פאר א געשעפט אין טאראנטא וואס פארקויפט פרוכט, איך קען מענטשן וואס געדענקען עס, he was delivering boxes. לואי שיינער איז געווארן א driver פאר עשירים, דעמאלטס איז ער שוין געשטאנען שיין, און ער האט געברענגט סטיוו ראזענבערג איינמאל פון די קעטסקילס איז ער געווען צו די רבי דא קיין טאהש, צו די הייליגע טאהשער רבי. okay. און סטיוו ראזענבערג איז אריין, מ'האט געגעבן די גרויסע כבוד, פארשטייט זיך די גביר, און ס'האט זיך געטון, מ'האט געמאכט גרויסע גרויסע סעודה, סעודה שלמה, און לואי שיינער האט מען נישט אריין געלאזט, ער איז געווען זייער צובראכן, און ביי די end פון די סעודה, די רבי איז אריין אין זיין צימער, און דארט האט מען נאך געפראוועט די סעודה, און לואי שיינער האט זיך געגעבן א כאפ אריין אין רבינ'ס שטוב, נישט געפרעגט די גבאים, און ער האט אנגעהויבן צו וויינען, האט אויסגעקראכט אין א געוויין, ער פרעגט אים, מיין קינד וואס וויינסטו? דער הייליגער רבי פון טאהש האט נישט געקענט זעהן ווען איינער וויינט, ער האט ממש, זיין הארץ איז אויסגעגאנגען, ער איז געווען sensitive צו דעם, צו א טרער, וואס וויינסטו? דער רבי, וואס וועט זיין מיט מיר? איך ברענג די עשירים און זיי געבן אזויפיל געלט, וואס וועט זיין מיט מיר? איך וויל זיין די עושר, איך וויל געבן געלט פאר די רבי. זאגט דער רבי, דו גייסט געבן געלט? דו גייסט עפענען דיין טאש צו געבן פאר אידן געלט? יא רבי איך זאג צו! I promise! האט דער רבי געזאגט, okay איך גיי דיך אויספרובירן, דארפסט מקבל זיין אויף דיר פון היינט אן און ווייטער, זאלסט דאווענען מיט מנין שחרית, מנחה, מעריב, דו גייסט אנהייבן צו מאכן גרויסע געשעפטן, זאלסט נישט פארפאסן קיין איין שחרית, מנחה, מעריב מיט מנין, דעמאלטס וועט גיין דיין עשירות העכער און העכער און העכער און העכער, און זאלסט אייביג געדענקען אז דיין טאש דארף זיין אפן פאר אידן. I promise רבי האט זיך אראפגעווארפן אויף די רבי און האט געוויינט, די רבי האט אים ארומגענומען, די רבי האט געזאגט דו האסט די ברכה. ער איז ארויסגעגאנגען פון די שטוב גארנישט איידער צייט איז, און ער האט אנגעהויבן געזעצן מיט סטיוו ראזענבערג אין די קאר, און יענע נאכט האט ער אנגעהויבן צו האבן ideas, ער האט connected מענטשן, ער האט אנגעהויבן צו ארבעטן, און ער האט אנגעהויבן צו ארבעטן, און דאס וואס ער האט געמאכט אין מאנסי, די שול פון שחרית מנחה מעריב האט ער געזאגט דאס איז א קרבן תודה פארן אייבערשטן אז די הייליגע טאהשער רבי האט אים געזאגט אז ער וועט דאס טוהן, ער וויל מזכה זיין אנדערע אידן זאלן אויכעט אייביג האבן א מנין ווען זיי ווילן, שחרית ביז מען קען, מנחה ביז מען קען, און מעריב ביז מען קען, עס איז א תודה פארן אייבערשטן. און ער איז פון די גרעסטע, וויפיל מען ווייסט ווייסט מען נישט. ער איז א מעכטיגע בעל צדקה און איך דארף נישט זאגן פאר טאהש איז ער א גרויסע שטיצע פאר טאהש אבער פאר אידן אין די וועלט און פאר ארץ ישראל so די גבאי האט אמאל געפרעגט די הייליגע טאהשער רבי רבי וואס גייט דא פאר א יעדע ארץ ישראל'דיגע איד וואס קומט אריין צום רעבן מאכט די רבי אזוי ווי כאילו ער איז די גאנצע זאך, מילא רבי ר' מיילעך'ס אייניקל קומט אריין, מ'האט געוויסט צדיקים, פששש, די בעל שם טוב'ס אייניקל, רבי ר' מיילעך'ס אייניקל, צאנז רב'ס אייניקל, okay. א יעדע ארץ ישראל'דיגע איד איז רבי ר' מיילעך'ס אייניקל? דער רבי האט דאס גוט געפרעגט, דער רבי איך וועל דיר זאגן די אמת, די ארץ ישראל'דיגע אידן זיי האבן גארנישט, זיי האבן איין זאך, זיי וואוינען אין די הייליגע באשעפער שטאט, אין זיין לאנד, דאס איז די נאנטסטע קינדער וואס זענען צו אונז, מיר אלע קינדער פון אייבערשטן, אבער זיי וואוינען אין די לאנד פון אייבערשטן, ארץ ישראל איז די לאנד פון אייבערשטן, זיי וואוינען אין זיין הויז און זענען נעבעך ארעם, קומט זיך זיי נישט אז מען זאל זיי העלפן? און דער רבי האט געעפנט א תהלים און ער האט געזאגט, יברכך ה' מציון, דער אייבערשטער בענטשט די אידן וואס העלפן ציון, די אלע אידן וואס קומען פון ציון פון ארץ ישראל און מען העלפט זיי, באקומען א ברכה עקסטער פון אייבערשטן, חוץ דא א מצוה צדקה, און ס'דא א מצוה פון הכנסת כלה, און א מצוה whatever די מצוה זאל זיין, אבער ארץ ישראל'דיגע איד מיט א special נאנטקייט צום אייבערשטן איז יברכך ה' מציון, מילא ווען ס'קומט אריין ארץ ישראל'דיגע איד, כ'וועל אלעס טון פאר אים אין מיין לעבן, אזוי ווי רבי ר' מיילעך'ס אייניקל. Wow. דאס איז געווען די הייליגע טאג, וואס ער האט געטון פאר ארץ ישראל, מען קען זיך נישט פארשטעלן, ס'דא stories און stories, מען קען נישט ענדיגן דערציילן מעשות. One of the stories איז, ס'איז אריינגעקומען א גרויסע תם, ס'איז געווען א תקופה אין טאהש, וואס ס'איז געווען עשירים וואס האבן געפירט טאהש, ס'איז נישט קיין חלק, די וועלט ווייס, און און באבאטיש, גרויסע באבאטיש אידן, גרויסע גבירים, און זיי האבן געארבעט פאר, זיי האבן געברענגט millions און millions of dollars פאר די רבי, זיי זענען געווען זייער חשוב'ע מענטשן, אבער זיי האבן גע focused אויף די עשירים, און נעבעך די ארעמע מענטשן זענען געווען אין די side, זיי האבן געדארפט אייביג ווארטן נאך א טאג און האבן געקענט ווארטן צוויי דריי טעג ווילאנג מען קומט אריין, און מען האט פארשטאנען מען דארף אסאך געלט און מען דארף און מען דארף, דאס האב איך געטיילט צדקה נישט קיין נארמאלע צדקות, און ס'איז נישט געווען א שטאט נישט געווען א ישיבה, מען האט שוין געבויט הייזער, ס'איז א שטאט, דאס איז נישט קיין נאר א ישיבה, ס'איז א שטאט, און און זיי האבן געהאלפן אויפבויען די שטאט. און ס'איז געווען זייער שווער, די ארץ ישראל'דיגע אידן האבן ווען דער רבי איז געגאנגען דאווענען, פלעגן זיי באגלייטן דעם רבין, און דער רבי האט דעמאלטס אויסגעהערט, און דער רבי האט געזען ס'זאל אנקומען געלט דא דארט, ער האט געהאלטן, נישט געהאט קיין ביכל, נישט געהאט קיין פען, ווער רעדט פון א קאמפיוטער, ער האט גארנישט געהאט, אלעס איז געווען אין זיין הייליגע קעפעלע, געווען א genius, ער געדענקט די נעמען, ער געדענקט די צוועק, די מצוה, וואס, ווער, ער האט אלעס געדענקט, און ביינאכט ביינאכט מיין איך נאך די געזעגן, ס'איז געווען דרייע פירע און פארטאגס, דעמאלט האט ער זיך אראפגעזעצט מיט זיין עקסטערע גבאי, ס'איז געווען ר' מיילעך קליין, דאס איז געווען זיין איש סודו, און ער איז דורכגעגאנגען די טאג ווי מען דארף שיקן אלס געלט, און ער האט עס אויפגעשריבן, און דער רבי האט אים געשיקט אייביג שליחות. און ס'איז געווען א, איך קען נישט זאגן קיין נאמען ווייל מען דארף watch ן פאר די כבוד, ס'איז געווען א גרויסע חסידות אין ארץ ישראל, וואס די טאטע מיט די זון זענען נישט געווען אזוי ווי עס דארף צו זיין, די זון האט זיך זייער געמוטשעט, די זון פון די גרויסע רבי, און ער איז געווען אין מאנטריאל קומען נאך געלט, א גרויסע בן אנשי קדושים, זיין זיידע געווען פון די גרויסע צדיקים אין פריעריגן דור, און זיין טאטע איז אויך געווען א גרויסע רבי, אבער האט זיך נישט דורכגעקומען מיט זיין טאטן. און ער איז געקומען אנגעקומען קיין טאהש און האט זיך אויסגעוויינט. רבי געזאגט, וואס? דו דארפסט דיך מוטשען, דו דארפסט לויפן נאך געלט, דו ביסט דאך א אייניקל פון דער גרויסער צדיק, וויין נישט, וועסט זען דער אייבערשטער וועט דיר העלפן, אלעס וועט זיין גוט, בלייב אין מאנטריאל. און דער רבי האט אנגעהויבן צו ארבעטן, גע call ט אלע גבירים אין מאנטריאל, מען האט אנגעהויבן צו פארלאנגען גרויסע געלטער, גרויס געלט, פופציג טויזענט, הונדערט, און מען פארשטייט זיך די עשירים האבן זיך געדינגען מיטן רעבן, מען איז אראפגעקומען אויף צוואנציג, אויף דרייסיג, אבער ער האט זייער שווער געארבעט, און איינער פון די גרויסע עשירים האט ער געזאגט, איך וויל פון דיר 100,000 דאלער, נישט קיין איין פעני ווייניגער, דו דארפסט דאך א ישועה, יעצט קענסטו קויפן די ישועה. ער איז דעם און דעם צדיק'ס אייניקל, און יעצט קענסטו עס איינקויפן, איך גאראנטיר דיר. דער רבי אזויפיל געלט, איך בין א סאטמארע חסיד, יענער איז פון די אגודישע רבנים רעבעס. רבי וואס טוט איר דאס צו מיר? איר ווייסט איך געב אייך? רבי ניין, ער איז נעבעך א קינד וואס איז ארויסגעווארפן יעצט פון שטוב, ער איז אין גרויס צער, יעצט קענסטו דיר איינקויפן עולם הבא. זאגט רבי איך דארף עס איבערטראכטן. זאגט דער רבי ווייסטו וואס, דאס איז א known story ווייל אין מאנטריאל האט יעדער געוויסט פון די מעשה, פון דעם דערצייל איך עס. זאגט דער רבי ווייסטו וואס, אונז מאכט מען א שותפות זאגט דער רבי, דער רבי האט געזען ער איז פאר'עקשנ'ט ווייל ער איז סאטמאר און יענער איז whatever, דער רבי זאגט ווייסטו וואס, מיר זיין א שותפות, איך שיק אריין א חלק און וויפיל איך שיק זאלסטו צולייגן די זעלבע amount, שוין, איך מאך עס גרינגער פאר דיר. יא, מיט דעם בין איך מסכים רבי. איך האב גערעדט צו די איד וואס האט געטראגן די פעקל געלט צו די עושר אין מאנטריאל. און איז א סאטמארע עושר. ס'איז געווען יענע נאכט דער רבי גערעדט מיט אים נאכמיטאג, 12 ביינאכט האט גערינגען די bell, און יענער שליח האט געהאט א garbage bag, ער האט געהאט bundles פון פינעווערס, 5000 US, פינעווערס, און דארט איז געווען אין די bag איז געווען 50 טויזענט US, און דער שליח האט געקלינגען די bell און האט געעפנט די טיר דער עושר, און געגעבן א ווארף אריין די bag, טאהשער רבי שיקט עס פאר דיר, כ'ווייס נישט פארוואס, האט אראפגעווארפן די די bag און ס'איז ארויסגערינען די bundle, און דער עושר זאגט, oh my gosh דער רבי האט מיך געפיקסט, דער רבי וויל איך זאל יעצט געבן 50 טויזענט דאלער, און איך האב צוגעזאגט וויפיל ער געבט, כ'האב געמיינט ער וועט שיקן א צענער, שיקן 15, 50 טויזענט דאלער, טאהשער רבי פאר יענע בנשי קדושים, ווייל ער איז א אייניקל פון די גרויסע צדיק, האט נישט געהאט קיין ברירה, און ער האט אנגעקאלט דעם טאהשער רבי מיטן נאכט, דער רבי, דער רבי האט מיך געשטעלט אויפן פלאץ, אבער דער רבי דארף מיר צוזאגן די ישועה גייט אדורך, זאגט דער רבי ס'איז ערלעדיגט. אבער זעהט דער איד האט באקומען א discount. דער רבי האט אים אריגינעל געפרעגט פאר געבעטן פאר הונדערט טויזענט. יא, זיכער האט באקומען א discount, דער רבי האט אייביג געטרייט גרויס אראפ צו. אהא. ער האט אריבערגעטראגן פאר דעם מנשה קדושים 100,000 US, כ'דארף דיר נישט זאגן וואס דאס האט געמיינט פאר די מנשה קדושים, מיט אנגעהויבן צו וויינען פאר שמחה, און ער איז צוריק ארויסגעקומען צום רבי'ן, דער רבי האט אים געזאגט מיין קינד, דו העסט צוריק קומען צו דיין מקום און דו גייסט זיין א גרויסע רבי, איך וויל נישט זאגן די נאמען, און ער איז געווארן טאקע א גרויסע רבי. יא. דאס איז געווען די הייליגע טאהשער רבי וואס האט ער דערפון? נישט זיין חסיד, נישט זיין גארנישט, פארן אייבערשטן, ווייל ער האט געוואלט צוריק אויפשטעלן די פלאץ, און ער האט געוואלט אז דער צובראכענער בנשי קדושים זאל קומען צו זיך. אזעלכע stories איז געווען ביי די הייליגע טאהשער רבי. וואס איז געווען די רבי'ס גאנג אויף מדינת ישראל? איז אזוי, די הייליגע טאהשער רבי איז געווען זייער נאנט צו סאטמאר רבי'ן די בעל דברי יואל, און ער האט געהאלטן בשיטה אזוי ווי די שיטה פון סאטמאר רבי'ן. okay. נאר וואס דען, ס'איז געווען איין זאך וואס איז געווען אנדערש, ער האט קיינמאל נישט געלאזט רעדן ארץ ישראל, נישט געלאזט רעדן, ער האט געזאגט מען רעדט נישט פון דעם, ס'איז דא איין איין מנהיג ישראל וואס ער רעדט, whatever ער רעדט וואס ער רעדט, עס האט עס באלאנגט נישט צו אונז. so דאס דאס מיינט בעצם אז מ'איז מקבל וואס די סאטמאר רב זאגט, אבער מ'רעדט נישט ווייטער. מ'רעדט נישט, מ'רעדט נישט. okay. און א יעדע ארץ ישראל'דיגע איד האט מען מקרב געווען דא, צו ער איז געווען פרום, צו ער איז געווען פריי, צו ער איז געווען א מזרחי, אלעס איז געווען איינס, ליב געהאט, ארויסגעוויזן ליבשאפט צו א יעדן איד. so דאס איז געווען די, ס'איז א גרויסע דאס. ס'איז א שיינע balance אבער. ס'איז א גרויסע balance. און די אמת, די עלטערע סאטמארע אידן האבן געזאגט אז די סאטמאר רבי אליין איז אויך אזוי געווען, נאר די ארום און ארום האבן געמאכט די picture אז ארץ ישראל מען האט פיינט און מען האט דאס און די, איך וויל נישט זאגן די אלע נעמען די אלע, אבער סאטמאר רבי בעצם איז אויך אזוי געווען. איז געווען אין יענע פלאץ. יא, און די הייליגע טאהשער רבי האט דאס געזאגט פאר זיינע תלמידים און זיינע חסידים, אונז רעד מיר נישט פון דעם, ס'דא איין רבי וואס פירט די מערכה, אונז האלט מיר מיט זיין מערכה, אבער ארץ ישראל, מען דארף בעטן פאר ארץ ישראל, און מען דארף העלפן ארץ ישראל וואס מען קען, ווייל ארץ ישראל איז דעם אייבערשטנ'ס לאנד, דאס גייט זיך נישט טוישן, וויאזוי ס'איז. דעם אייבערשטנ'ס קינדער און דעם אייבערשטנ'ס לאנד, דאס איז געווען דער הייליגער טאהשער רבי, און ער האט געשיקט אוצרות מיט געלט פאר ארץ ישראל, פאר אלע מיני אידן, ס'איז נישט קיין חילוק. Amazing. מ'האט גערעדט א לאנגע צייט פון די רבי פון טאהש. איך וויל אביסל פארשטיין פשוט כדי צו וואס דאס גייט געבן מער חשיבות צו אלע מעשות וואס איר האט יעצט דערציילט. ווי אזוי קענט איר די אלע מעשות? די זאך איז אזוי אז מיין טאטע ר' משה ארגל דורכגעגאנגען די קריג מיט זיין משפחה און טאהשער רבי געבליבן זייער טאטע, ער איז געווען די טאטע פון די גאנצע family, און די הייליגע טאהשער רבי האט אייביג געזאגט אז זיין זיידע, דאס איז וויכטיג צו וויסן פאר אלע אידן, און דאס איז ער האט עס געזאגט זייער אסאך מאל, זיין זיידע רבי ר' מיילעך פון טאהש האט געהערט פון זיין טאטן דער שרף פון טאהש, מען רעדט דא פון צדיקים מלאכים, האבן געזאגט אז יעדן טאג ווען א איד לערנט תורה דארף מען תורה, נביאים, כתובים, ס'דא א מצוה, איז דא נאך א מצוה אין דעם דור פאר משיח וועט קומען וואס איז זיין גרויסע נסיונות אין אלע הינזיכטן, מען דארף רעדן פון צדיקים א יעדן טאג. איז ר' משולם פייש פון טאהש דער שרף, די ערשטע טאהשער רבי, ווען ער האט געדינגען א מלמד פאר זיינע קינדער, האט ער געדינגען מלמדים זאלן א יעדן טאג נאכן לערנען זאל מען רעדן פון לערנען, לערנען און רעדן פון צדיקים. דאס האט געטון רבי ר' מיילעך פון טאהש, געדינגען פאר זיינע קינדער מלמדים, און יעדן טאג האט מען געלערנט תורה, און מען האט געלערנט סיפורי צדיקים און עבודה פון צדיקים, האט זיך איינגעבאקן אין זיי. טאהשער רבי האט ארויסגעגעבן איינע פון זיינע ספרים הייסט שיחות קודש, דארט דערציילט ער מעשות נישט נאר פון זיין גזע פון טאהש צו די טשויב קאמארנע, ער רעדט דארט פון אלע צדיקים פון די גאנצע וועלט, וואס אסאך רעבעס פון אנדערע וואונדערן זיך וויאזוי טאהשער רבי האט אזוי געוואוסט פון פון לובלין, וויאזוי האט ער געוואוסט פון די בעל התניא, וויאזוי האט ער געוואוסט פון די איד הקדוש פון קאצק, ער איז געווען א בקי אזוי ווי מ'איז בקי אין, ס'דא וואס זענען בקי אין שס און בקי אין הלכה, ער איז געווען בקי אזוי אין תורת החסידות און מעשות פון צדיקים, און ער האט געזאגט פאר די בחורים אין די ישיבה פאר די קינדער אז ווען מ'לערנט תורה יעדן טאג זאל מען רעדן א מעשה פון א צדיק, ווייל דאס גייט אריין און דאס ברענגט צו יראת שמים, און ווי מער מען זאגט עס אזוי האלטן זיך די דורות שטארק און פעסט, so מיין טאטע זכרונו לברכה איז, כ'רעד שוין נישט שבת ביים יעדע שבת טיש מען געזאגט תורה און דערציילט א מעשה פון א צדיק, ווען מען איז געגאנגען שלאפן האט דער טאטע דערציילט א מעשה פון א צדיק און אזוי האבן מיר אונז געטון, איז במילא מען חזר'ט אזויפיל אז ס'ווערט איינגעבאקן, איך האב געהערט פון הייליגן טאהשער רבי'ן מעשות פון צדיקים וואס וואס און מ'האט געזעהן אז וואס ער האט דערציילט איז געשעהן ביי אים און ער האט אויך אזוי געטוהן, so די מעשה איז נישט געווען א story teller, א story teller און א story, וויאזוי זאגט מען, א story doer? ער האט עס געלעבט. ער האט עס געלעבט און ער האט עס געטוהן, so אלע זאכן וואס ער האט דערציילט האט ער געטוהן, ממילא ביים רבי'ן האט מען געזעהן די אלע מעשות וואס מ'האט געזען ביי צדיקים האט מען נאכאמאל געזען. אבער איר זענט געווען אסאך יאר אין די רבי'ס הויז, ניין? איך בין אויפגעצויגן געווארן דא פון די 13 יאר, געלערנט אין די טאהשער ישיבה, און נאכדעם בין איך געווען א גרויסער בחור, איך האב געלערנט מיט די היינטיגע רבי, זאל זיין געזונט און שטארק, ער איז אויך אויפגעצויגן געווארן אין אזא הייליגע שטוב, און און די רבי האט אים געשיקט קיין ארץ ישראל, תולדות אהרן רבי'ן, דער רבי וואלט עס זיין ארץ ישראל צוויי יאר מיין איך איז ער געווען דארט. געלערנט תולדות אהרן? יא. Okay. און און מ'איז אויפגעצויגן מיט דעם אז מ'האט א יעדן טאג גערעדט פון צדיקים. און און די די גאנצע די גאנצע שטעטעלע טאהש האט א חן, דאס רעדן צו א טאהשער אינגערמאן, א טאהשער בחור, וועלכע רעדע דו רעדסט, ער וועט דיר דערציילן א מעשה, וואס איז זייער וואונדערליך, אבער ס'איז געשמאק, ווייל די לעבן איז געשמאק, עס קומט א שבת'דיגע טיש, מען רעדט פון צדיקים, עס קומט יום טוב, ער טוט דיר זאגן תורות פון צדיקים און א מעשה פון א צדיק, און ווען ס'געשענט עפעס אין די וועלט, האט מען צו דערציילן א מעשה, אזוי איז געווען ביי רב זישע, דאס איז געווען ביי רבי ר' מיילעך, דאס איז געווען אהער און דאס איז געווען אהין, דאס איז געווען, דאס איז די א חלק פון חסידות פון טאהש. איז סיפורי צדיקים, מען לערנט, ס'איז דא אין טאהש קרית טאהש איז דא א קיבוץ פון שס אינגעלייט וואס זיי קענען שס, וואס זיי לערנען שס, תלמידי חכמים מובהקים, שולחן ערוך, דא א שולחן ערוך כולל, און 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 דער אייבערשטער האט געהאלפן, כ'וויל נישט צופיל רעדן איך דארף וואטשן, אבער ס'דא אפאר גבירים געווארן די לעצטע צוויי יאר אין טאהש, קיין עין הרע גבירים, אין די אלטע היים אין טאהש, אין ניר טאהש, האט רבי ר' מיילעך טאהשער איינגעפירט אז עס זאל זיין תורה אין טאהש 24 שעה, א תורה איז מגין ומצלה, תורה היט א שטאט, נישט וואס צו רעדן, מען זעט אלע מקומות ווי עס איז דא תורה, דא א שמירה עליונה, איך מיין דאס איבעראל, אלע שטעט, דארט ווי עס איז דא תורה, א center פון תורה, איז דא וואקסט אידישקייט זייער שיין, נישט דא וואס צו רעדן, special אין לעיקוואד זעט מען דאך, דאס איז דאך א ברכה, דאס איז נישט סתם אזוי, מען זעט איבעראל. איז די אלטע רבי רבי ר' מיילעך פון טאהש, מען זוכט די סבא קדישא רופט מען אין טאהש די זיידע, די הייליגע זיידע, אזוי פלעגט זאגן די הייליגע טאהשער רבי פלעגט זאגן מיין הייליגע זיידע האט איינגעפירט אז אין טאהש אינדערהיים זאל זיין 24 שעה מ'זאל לערנען תורה, ס'איז געווען א כולל חצות, מ'האט געלערנט בייטאג און מ'האט געלערנט ביינאכט, ס'איז איינגעטיילט משמורות אז אין טאהש זאל זיין around the clock זאל זיין תורה, דאס איז א שמירה, so אז מ'לערנט תורה איז נישט וואס רעדן ווערט מען תלמידי חכמים, איינס שלעפט דאס צווייטע, איז דא אין טאהש די לעצטע יאר קיין עין הרע, די גבירים האבן געמאכט אזא זאך, די היינטיגע טאהשער רבי זאל זיין געזונט האט עס שטארק צוגעשטופט, twenty four seven אין קרית טאהש לערנט מען תורה, איז דא א כולל חצות וואס מען לערנט א גאנצע נאכט א ציבור פון פופציג זעכציג אידן, so דא דא תלמידי חכמים מובהקים, אבער די secret איז חסידות, כ'על אייך דערציילן יעצט א קלייניקייט וואס איך מוז מיך אפרוען נאכדעם, איר זאלט פארשטיין און די וועלט זאל פארשטיין וואס מיינט אז מען געבט איבער ווארעמקייט פאר קינדער. תורה איז מורא'דיג וויכטיג און הלכה איז וויכטיג און מענטשליכקייט איז וויכטיג, אבער אן ווארעמקייט, דאס האט דער בעל שם טוב געברענגט א ווארעמקייט צו א תורה, ווארעמקייט צו א דאווענען, ווארעמקייט צו א מצוה, דאס איז געווען די חסידות, דאס איז געווען דער בעל שם טוב, דאס האבן צדיקים פרובירט אויפצובויען צוריק, דער הייליגער טאהשער רבי האט עס אריינגעלייגט all the way, ער האט עס געוויזן און ער האט עס געזאגט און ער האט עס געלערנט. די שבת נישט, מען רעדט נישט פון צוואנציג יאר צוריק, די שבת קודש אונז זיצט מען דא צוזאמען, פרשת עקב, שלשידעס, שלשידעס פרייטאג צונאכטס דאווענט די גאנצע ציבור צוזאמען מיטן רעבן, שבת צופרי איז מענטשן, ס'איז דא מענטשן וואס וואוינען אביסל ווייט שוין היינט, ווייל ס'איז נישט דא קיין פלאץ אין טאהש, מען וואוינט שוין ארום טאהש. יא, כ'האב געזעהן אינדרויסן איז די גאס. יא, ס'איז נישט דא, מען האט אביסל מיט די city צו טון, מ'וועט מענטשן בויען, ביזדערווייל קען מען נאכנישט בויען, און אין טאהש איז אביסל צושפרייט, איז איז שבת צופרי דאווענט אויך אין זיין טאש אפאר הונדערט אידן שבת צופרי אבער די גרויסע ציבור איז פרייטאג צונאכטס און שלש סעודות דא איז די גרעסטע ציבור און און דעמאלטס זאגט דער רבי תורה מען הערט ס'איז זייער ווארעם די זמירות מיט די גאנצע זייער שיין גאנץ שבת אין טאהש איז שיין אבער פרייטאג צונאכטס די דאווענען איז עפעס special אזוי ווי די אלטע רבי און און די רבי דאווענט דאווענט טאקע קבלת שבת, ס'איז מורא'דיג באחיינט און הייליג, דא קומען חסידים, סקווערע חסידים, וויזשניצער חסידים, סאטמאר רעד איך נישט, סאטמאר איז אייביג געקומען קיין טאהש, און און name it, חסידים וואס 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 באלאנגען עכט צו ער, יעדער קומט taste ן און יעדער גייט ארויס זייער, ס'איז א ווארעמקייט, און שלשידעס איז קומט זעצט זיך אראפ א איד לעבן מיר, איך זעה אזא חשוב'ע איד, און און איך געב אים שלום עליכם, און איך פרעג אים וויאזוי הייסט א איד, זאגט ער כ'על אייך זאגן, אבער איך בעט זאגטס נישט ווייטער, כ'על אייך ווייל כ'וויל נישט מען זאל וויסן איך בין דא, איך בין די ראש ישיבה אין דגל התורה אין מאנסי, כ'האב א ליטווישע ישיבה. אין מיין ליטווישע ישיבה איז דא א חבורה יעדן דאנערשטאג נאכט וואס לערנט עבודת עבודה. און איך פלעג פון אנהייב האב איך געקוקט אבער עבודת עבודה? א חסידישע רבי אין א ליטווישע ישיבה, וואס איז דאס? זאגן די ראש ישיבה זאל לערנען מיט אונז איין מאל א וואך, און נאכדעם זאל אונז ראש ישיבה זאגן צו אונז זאל מען לערנען. און איך דארף אייך זאגן, איך האב מיך צוגעזעצט, און איך בין געווארן א תלמיד פון עבודת עבודה. איך לערן שוין א האלב יאר, און מיין הארץ גליסט צו זען די צדיק און די עבודה פון די צדיק. און מען האט מיר געזאגט אז מען פארט אויף טאהש אויף א שבת, זעט מען וואס די picture פון די צדיק. געגאנגען דאנערשטאג נאכט צו זיין ציון, און ס'האט מיך אנגעכאפט זאגט ער א שטארקע הארץ קלאפעניש, איך האב געזאגט רבי איך בין אייער תלמיד. ער זאגט כ'האב מיך אויסגעבעטן, כ'האב געפילט כ'האב געפועלט, איך האב געזאגט פאר די רבי אין מיין ישיבה לערנט מען דיין ספר, איך בעט דיך געב מיר א ברכה. און נעכטן ביינאכט זאגט ער, מען אריינקומען צו קבלת שבת, איך האב געזען ווי די גאנצע שול ברענט א פייער, האב איך געזאגט איך האב די picture פון עבודת עבודה, איך זע עס. שבת פרי זאגט ער בין איך נישט אנגעקומען, איך האב געדאווענט מיט די Knights, און נאכדעם האב איך געדאכט האט מען א אנדערע סדר, אבער שלש סעודות, אז בין איך דא, איך וויל הערן די רבי'ס תורה, און איך זאג אייך, זאגטס נישט פאר קיינעם, איך בין געווארן א חסיד, נישט סתם א חסיד, א טאהשער חסיד, און פון א בעל עבודת עבודה, דאס מיינט א דיבור פון א צדיק, און א הייליגע תורה פון א צדיק, דאס גייט אויף אייביג, יעדער לערנט נועם אלימלך שבת, אלע אידן און אלע חסידים, יעדער איינער לערנט, וואס זאל איך זאגן, תניא, א גרויסע חלק פון די וועלט, עבודת עבודה ווייזט ווער די הייליגע צדיק איז געווען דער רבי פון כלל ישראל, כ'וועל ענדיגן מיט דעם, אז די הייליגע באבע סאלי האט געזאגט פאר ישראל משה וואזנער, דאס איז געווען מיין דאס וואס כ'האב גערעדט פריער פון די דריי ברידערס, ישראל משה וואזנער געווען מורא'דיג נאנט צו די באבע סאלי, און ער פלעגט אייביג פארן קיין ארץ ישראל, און ער פלעגט אייביג טראגן קוויטלעך פון די הייליגע טאהשער רבי פארן באבע סאלי, און די באבע סאלי פלעגט שיקן קוויטלעך פארן טאהשער רבי, און ער איז געווען נאנט, אמאל האט ער האט ער געזאגט רבי, אויף לשון קודש, די רבי מוז מיר זאגן, פון ווי קענסטו טאהשער רבי, האסט דאך אים קיינמאל נישט געזען, איך זאג עס ווייל איך קען עס זאגן ווייל יעדער ווייסט די מעשה, האט די הייליגע ישראל אבוחצירא געזאגט, די טאהשער רעבן האב איך נישט געזען דא, איך זע אים אין שמים, און איך ווייס פון אים דריי זאכן וואס קיינער ווייסט נישט, און ווען כ'וועל דיר עס זאגן וועסטו וויסן פארוואס איך ווייס ווער ער איז. און ר' משה האט גע'חזר'ט די דריי זאכן, און ער פלעגט עס צו זאגן, און דעמאלטס האט מען נאכנישט פארשטאנען וואס ער האט געזאגט, ער האט עפעס געזאגט ווייל ער האט גערעדט זייער הויעך, און נישט נישט יעדער פארשטייט, ס'איז געווען זייער simple אבער ער האט געזאגט זייער טיפע זאכן. איינס האט ער געזאגט, איינס ווייס איך פון משולם פייש בן ר' מרדכי הלוי, דאס איז א קדוש, משולם פייש בן מרדכי הלוי, אז זיין נשמה איז נישט געווען אויף די וועלט הונדערטע יארן, נאר אין הימל האט מען רחמנות געהאט אין דעם דור פאר משיח זאל קומען זאל זיין אזא צדיק. צווייטע זאך, קיינער פון זיינע מענטשן וואס זענען ארום אים האבן נישט קיין אהנונג ווער ער איז, זיי מיינען אז זיי ווייסן האבן נישט קיין אהנונג ווער ער איז. די דריטע זאך, אין דעם דור איז ער די גרעסטע חכם אין מלחמות היצר. פונקטליך האט מען נישט פארשטאנען וואס דאס מיינט, אבער ווי עלטער מען ווערט, וואס דער רבי איז דורכגעגאנגען אין זיין לעבן, און ער איז דורכגעגאנגען וואס ער פון א מלחמה און אויפגעבויט א אידישע שטאט, א מענטש וואס האט גארנישט געהאט, די הייליגע סאטמאר רבי האט אים האט אים זייער ליב געהאט, ווייל ער איז געווען זייער נאנט, און געפרעגט, טאהשער רבי, אזוי גייט איר בויען א שטעטל, כ'האב מורא, וואס גייט איר טוהן, איר האט כאטשיג אפאר גבירים? האט ער געזאגט, רבי, גלייבטס מיר, כ'האב נישט. וויאזוי איר לייגט זיך אריין אין אזעלכע חובות, וואס טוט איר? זאגט ער, אייבערשטער איז מיט מיר, כ'האב בטחון. אזוי? אויב דו האסט אזא בטחון קענסטו גיין. וואו. ער איז ארויסגעקומען האט אים זיינע נאנטע מענטשן געהייסן ר' ישראל חיים קרויס איז געווען ניי נאנט קיין סאטמאר איז געווען זייער נאנט צום הייליגן טאהשער רעבן, זאגט ער רבי וואס האט דער רבי געענטפערט פאר סאטמאר רעבן, דער רבי זאל מיר אנטשולדיגן סאטמאר רבי האט אזוי געקוקט ער האט נישט פארשטאנען, האט ער אים אנגעכאפט זאגט סהדי במרומים די הימל איז מעיד כ'האב נישט גארנישט כ'האב נאר דעם אייבערשטן, מען רעדט דא פון א אזא איד איז איז יא. ער איז געגאנגען צום הייליגן סקווערער רבי'ן, ער האט געוואוינט דארט, ער האט געהאלפן, סקווערער רבי האט געבויט די שטעטל, האט ער אים געהאלפן בויען, ער פלעגט שיקן געלט, ער האט גארנישט געהאט. טאהשער פלעגט שיקן? טאהשער רבי האט געוואוינט אין דזשי מענס און געשיקט פעקלעך. צו די אלטע סקווערער רבי. און די אלטע סקווערער רבי האט געזאגט, דער הייליגער שווארצער אינגערמאן האט מיך מחיה געווען. Wow. און ס'איז געווען א איד וואס האט געהייסן ר' הערש רעפאן. ר' הערשל? רעפאן. ער איז געווען א אלט איד א זקן. ער איז געווען א ער איז געווען א חסיד פון די אלטע היים פון טבריה פון פון ראדאמסק. מען רעדט דא פון תפארת שלמה. פון תפארת שלמה'ס א זון. די זון פון איז אויך געווען זייער א גרויסער רבי. תפארת שלמה איז ער געווען אלס אינגער, ער איז געווען א קינד. א ראדאמסקער חסיד. און ער איז געקומען קיין אמעריקע איז ער געפארן קיין צום סקווערער רבי'ן, ער איז געווען דער, ער איז דאך געווען דער עכטער רבי, די די חסידות מיט די ווארעמקייט, פרומקייט, ער האט געטראפן זיין פלאץ ביים סקווערער רבי'ן, און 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 ער האט געהאלטן אין איין הערן אין וויליאמסבורג אז דא א טאהשער רבי, א הייליגע איד, א צדיק, פועל ישועות, ער איז געווען זייער נייגעריג, אבער ער האט נישט געוואלט ווערן אוועק פון ווייל אין סקווער איז דא א קפידא אז מען קען נישט גיין צו צוויי רבי'ס, סקווער סקווער קענסט נישט גיין ערגעץ אנדערש, אין סאטמאר האט מען געקענט גיין דא און דארט, אבער ס'איז געווען נאך פלעצער וואס האט. יא. איז, אבער ס'איז געווען צוויי שבת חנוכה'ס, איך האב עס געהערט אליין פון דעם איד, געווען א זקן, ער האט דערציילט די מעשה פאר ער איז געווען אין טאהש, ר' פולמאן האט דערציילט די מעשה, דער האט ער געזאגט צוויי שבת חנוכה, ערשטע שבת חנוכה האט ער געקומען קיין טאהש, געקומען קיין טאהש און געזען די עבודה פון דעם צדיק, דער רבי האט נאך געוואוינט אין מאנטריאל. okay. און ער איז מורא'דיג נתפעל געווארן די פרייטאג צו נאכטס די דאווענען. עס איז באוויסט אז דער רבי פלעגט זאגן אריין, נאכן דאווענען פלעגט ער אריינגיין אין זיין שטיבל און פלעגט זאגן גוט שבת פאר די מלאכים. עס האט געהאט א special נוסח פארן אייבערשטן און פאר די מלאכים. רבונו של עולם גוט שבת, עס האט געהאט א תנועה, פלעגט זאגן 26 מאל אדער מער, רבונו של עולם גוט שבת, הייליגע מלאכים גוט שבת. עס איז געווען א די עלטערע ווען ער איז געווארן עלטער האט ער געסטאפט ער האט נישט געלאזט אריין קומען אין זיין שטוב ווייל ס'איז געווארן אזא שטופעניש און אזא יעדער ער האט געזאגט ער קען נישט קען נישט דארף צומאכן די טיר און יארן מ'איז געשטאנען דערויסן מ'האט געטרייט צו הערן און דער רבי הערש רעפארן איז געקומען און ער האט געזען די דאס נאכדעם האט ער געזען דער רבי האט זיך געגאסן נטילת ידיים איז דער רבי געווען עפעס די הייליגע טאהש, דו האסט אמאל געזען נטילת ידיים? דער רבי האט געוואשט מיינע הענט פארן תפילין לייגן. ער האט מיך אויך געגעבן די ספר עבודת עבודה, ליידער האב איך עס נישט געעפנט, אבער איך בלי נדר, בלי נדר, איך גיי אן, ער האט מיך געגעבן די ספר, בלי נדר איך גיי, איך גיי עס, איך גיי עס לערנען. יא. ער האט זיך געוואשן די הענט, נטילת ידיים איז געווען עפעס אלע חומרות און טאמער האט ס'האט צוריק געטראפט אביסל האט מען אויסגעגאסן די וואסער. יא יא יא, אפאר מאל. און געווישן מיט די האנטוכער, ס'איז געווען א גאנצע גאנצע צערעמאניע מיט די, ס'איז געווען פרייטאג צונאכטס, ס'איז געווען שבת מיטאג, ס'איז געווען שלש סעודות, ס'איז געווען יעדע נאכט. און שוין, און נאכדעם שלש סעודות, נאכדעם מלוה מלכה, די גאנצע, און אזוי. ר' הערש שאפראן זאגט, איך האב מיך נישט געקענט זיין מיין רבי אין ראדאמסק האב איך מיך נישט געזען אזוי, ער איז געווען ממש, און ער איז געווען נאך יונג, געווען עטליכע פערציג יאר דער טאהשער רבי און אזא עובד השם און אזא, איז ער געווען צומישט, און ער האט זיך נישט, ער האט זיך געוואלט פראטעקטן, ער גייט נעקסטע וואך שבת קיין סקווער, ער זאל וואטשן ער זאל נישט, אבער ער האט זיך אפגעווישט די נאז, ער האט זיך גע'טובל'ט, יעצט גיי איך צו סקווערער רעבן, ער איז געקומען קיין סקווער אויף שבת. די הייליגע סקווערער רבי געווען זייער א גרויסע מענטש. ער האט געקוקט אויפן קוויטל, זאגט ער, רב הערש, ווי זענט איר געווען די פאריגע וואך? האט זיך דערשראקן דער רבי, איך וואלט ווען געזאגט דער רבי וועט נישט האבן קיין קפידא, ניין, אויב דו וועסט מיר זאגן גענוי וואס דו האסט געזען דארט, וועל איך נישט האבן קיין קפידא. דער רבי, איך בין געפארן צום טאהשער רעבן, גוט האסטו געטון, אבער יעצט זאלסטו מיר זאגן פונקטליך וואס דו האסט געזען, גענוי וואס דו האסט געזען, און ער האט פארציילט, אנגעהויבן גאנצע זאך, גענוי ביזן סוף, און נטילת ידיים, מיט די דאווענען, מיט די תהלים, מיט די. סקווערער רבי האט געזאגט איך וויל נאכאמאל נאכמאכן פונקטליך גענוי וויאזוי געווען נטילת ידיים. און ער האט דערציילט מיט די טעפלעך מיט די לבון און מען גיסט און ס'טוט זיך און ס'שפריצט ארויס דעמאלטס גיסט מען אויס און ס'הייבט זיך אן ער קען ס'קען געשען צוויי מאל נארמאל ס'קען געשען דריי מאל ביי שלש סעודות איז געווען דריי מאל האט ער געזאגט די סקווערער רבי האט זיך פארדביקות'ט און ער האט געזאגט אזוי האט ער געזאגט אזוי ר' הערש יש כמה וכמה צדיקים בלתי לה' לבדו איז דער הייליגע טאהשער רבי, וועט איר פרעגן וויאזוי ווייס איך, וויאזוי איר האט מיר דערציילט די נטילת ידיים איז דאס בלתי לה' לבדו, נאכאמאל ר' הערש איר זאלט געדענקען יש כמה וכמה צדיקים אבער בלתי לה' לבדו איז דער הייליגער טאהשער רבי. איך קען רעדן נאך און נאך אבער אבער איך גיי טיפער און טיפער איך איך וועל נישט איך וועל נישט ענדיגן דא מיט דעם איז ממילא איך מיין דא מיר מוזן מאכן א stop. Okay. ווייל ווייל עס קומט מיר אזויפיל זאכן אריין אין קאפ אז אז איך ווייס נישט ווי אין וועלכע ריכטונג איך זאל גיין. אבער ס'קומט דאך יעצט די יארצייט. יא. אויב איז דא א איד וואס האט וואס האט נישט געקענט די רבי, נישט געהאט קיין שייכות מיט די רבי, ער וויל connect ן, מקשר זיין צו די נשמה פון די רבי, אויף די טאג פון די יארצייט, וואס זאל ער טון? שטייט פון אמרי נועם, דו פרעגסט מיך א גוטע זאך ווייל א איד האט עס מיר געזאגט פאריגע וואך, עס שטייט פון אמרי נועם אז מען גייט צו א צדיק'ס קבר, מען שרייבט א קוויטל, וויאזוי איז זיך מקשר צו דעם צדיק? מען געבט א פדיון, דאס איז דאך א קשר א חסיד מיט א צדיק, אבער דער צדיק איז דאך נישט דא, וואס הייסט איך געבן א פדיון? שרייבט די הייליגע אמרי נועם אז מען גייט צו די צדיק'ס קבר, און מען זאגט צדיק איך וויל דיך מהנה זיין, איך קען אזויפיל טון, איך צינד א לעכט, און כ'וועל בעטן פאר דיינע קינדער אז זאל גארנישט פעלן פאר דיינע קינדער, און דער צדיק האט אזא הנאה פון דעם, אז דאס איז אזוי ווי א פדיון, און אזוי איז מען זיך מקשר צו דער צדיק, מען ווערט א פרישע חסיד צו דעם צדיק, און דער מענטש קען בעטן וואס ער וויל, ער האט געגעבן זיין קוויטל, ער האט געגעבן א פדיון ווייל ער בעט פאר זיינע קינדער, און צינדן א לעכט איז א גרויסע זאך, און אזוי איז מען זיך מקשר צו א צדיק. שוין האסט מיך אריינגעדרייט דא אין די אין די אריינגעדרייווט אין די ציון איז איך מוז איך וועל ענדיגן מיט דעם איך מוז די מעשה יעצט געשען פאר א האלב יאר זעקס חדשים צוריק הייליגע טאהשער רבי פערציג יאר צוריק איז ער געווען אונטערוועגנס צווישן ניו יארק און און מאנטריאל איז דא א שטאט וואס הייסט, ס'איז א באוויסטע שטאט, אידן וואוינען דארט, אלבאני. יא, די capital of New York State. יא. איך מיין, וויאזוי הייסט די אנדערע שטאט וואס איז צווישן מאנטריאל און ניו יארק? א קלענערע שטעטל, ס'איז א שטאט. איך קען מיך נישט אזוי גוט אויס. וואס איז א חילוק? א שטאט. א שטאט. לאמיר עס רופן אלבאני. אבער איך ווייס נישט צו ס'איז געווען אלבאני, ס'איז דא נאך א נאך א שטאט. אט איז דא חבד האט דארט א פלאץ און דארט וואוינען אידן. ראטשעסטער? ניין. זאג נאך א נאמען. צווישן מאנטריאל און ניו יארק אויפן eighty seven. איך קען עס בודק זיין אפשר. Maps אויפן eighty seven. מאנטריאל, ניו יארק. סאראטאגא? ווייטער נאך סאראטאגא. ווייטער וועלכע וועג? קיין ניו יארק. קינגסטאן? ווייטער. פאוקיפסי? ס'איז אין ניו יארק אדער אין א אנדערע? בינגהעמטאן? ניין בינגהעמטאן. ס'קען זיין בינגהעמטאן. סיראקיוז? ס'איז לעבן סאראטאגא. לעבן סאראטאגא, okay. ס'איז דריי שעה פון מאנטריאל. סאגערטיס? ניו פאלץ? Okay. וואודסט, ניין נישט וואודסטאק. דריי שעה פון מאנטריאל. גלען פאלס? לעיק דזשארדזש? טאדי? כ'מיין די עיקר איז די מעשה. די עיקר איז די מעשה. לאמיר הערן די מעשה. לאמיר עס רופן אלבאני. לאמיר עס רופן. ס'איז נישט אלבאני. ס'איז א אנדערע. און דער רבי איז דורכגעפארן די שטאט און דארט האבן זיי אנגעגרייט, די עשירים האבן אנגעגרייט דארט א פלאץ ווי מ'האט צוזאמגערופן גבירים מאכן א שיינע event פאר טאהש. Okay. מיר זענען אנגעקומען, ס'איז געווען זייער א שיינע פלאץ, א beautiful פלאץ, און דער רבי איז דארט געווען נאכט, און די גבירים זענען אריינגעקומען צום רבי'ן, ס'איז געווען זייער שיין, און דער רבי האט געוואלט צוריק אהיים פארן, אבער די באבאטים האבן געוואלט, האבן געוואוסט ס'גייען קומען נאך מענטשן, און זיי האבן פרובירט דעם רבי'ן, וואס דארף דער רבי אהיים גיין, ס'האמיר דא מנין, ס'האמיר אלעס, און די עקסטערע הויז האבן מיר פארן רבי'ן דא, און דער רבי איז דאך נישטא קיין מקווה, ווי קען איך זיין, ווי קען איך האבן א טאג אן א מקווה, און איינע פון די זאכן ביים הייליגן טאהשער רבי'ן איז געווען די מקווה, און אויב דער רבי אונז פארשאפט מיר א מקווה, בלייבט דא דער רבי, זאגט דער רבי יא, עס האט זיך א מקווה, בלייב איך דא. און זיי זענען געגאנגען קלאפן טירן, די ערשטע זאך חבד, און חבד האט דאך די שליסל פון א מקווה, און חבד האט געזאגט זיי האבן נישט, אבער ס'איז דא א איד וואס הייסט ראזענבערג, א בעל תשובה, ער האט די שליסל פון די מקווה, ער נעמט care, און געגאנגען און געקלאפט אינמיטן די נאכט, דא א גרויסע צדיק די הייליגע טאהשער רבי, מען דארף מארגן צופרי א מקווה, צו מען דארף צאלן וואס ס'קאסט, גרייט אן א פרישע שמעקעדיגע מקווה, יא ער איז א big צדיק, ער וויל בעטן א ברכה קען ער בעטן, זאגט ער וואס דו ווילסט פאר א מקווה, everything. האט אנגעגרייט א מקווה און איז צוריק געקומען מיט א שמחה פארן רבי'ן, רבי איז דא א מקווה? יא, בלייב איך דא. כשר'ע מקווה? יא, דער חבד'ער רבי האט געזאגט ס'איז זייער הכשר, ס'איז שוין. דער רבי איז געגאנגען אין מקווה צופרי, דער רבי איז געווען זייער צופרידן, איז ארויסגעקומען, דער גבאי זאגט רבי דאס איז דער איד וואס האט געמאכט די מקווה, ער וויל א ברכה. וואס וויל ער? וואס ווילט איר? פרעגט דער רבי. דער רבי האט נישט קיין קינדער, ער האט שוין חתונה געהאט 12 יאר. דו האסט מיך אזוי מחיה געווען, דו האסט מיר צוגעשטעלט א מקווה, די אייבערשטער וועט ענק מחיה זיין, יעצט וועט מען האבן א בן זכר. פארשטייט זיך, ער האט געהאט ניין חדשים האט ער געהאט א בן זכר, און ער איז געקומען קיין טאהש מאכן א ברית ביי רעבן, ס'איז געווען א שמחה גדולה. יעצט גייט דורך די אלע יארן, ער איז א בעל תשובה, און זיין בן זכר איז שוין א גרויסע בחור, ער איז שוין, כ'ווייס נישט ווי אלט ער איז, שוין קרוב צו דרייסיג יאר, קען נישט קיין שידוך טון, בעל תשובה, און ער האט געוואוינט ביז כ'ווייס נישט ווען דארט אין יענע שטעטל. אין די מרחקים. יא, און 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 האט א גרויסע בארד, אזוי די בעלי תשובות קוקן אויס, נישט אהער און נישט אהין, ער קען נישט קיין שידוך טון. און די מעשה איז געווען לעצטע יאר, און ער קומט שבת קיין טאהש, און איך האב אים געדענקט, ס'איז געווען מענטשן וואס זענען געווען די אלטע גבאים, ראזענבערג, דו זעסט ערשט און whatever. Where are you? What your name? ער צופרייט זיך און ס'איז א שמחה גדולה און די story זאגט ער יא איז א beautiful story but look my son my son קען נישט קיין שידוך טוהן such a good boy לערנט אין די ישיבה כ'ווייס נישט ווי אלט ער איז. זאל די גבאים זאגן ששש don't cry you going to the רבי דאס די הייליגע רבי'ס son don't cry just go into him. שוין, ער האט מיך געטראפן פאר ער איז אריין צו רעבן האט ער מיך געטראפן, און ער פרעגט מיך וואס וויאזוי גייט ער צו צו דעם וויאזוי האב איך אים געזאגט, זאג פאר די רבי דו האסט א טענה, מיין הייליגע טאטע האט מיר צוגעזאגט א בן זכר, און האט עס מיר געגעבן, אבער וואס זאל איך טון מיט די זכר, איך קען גארנישט טון, רעד צו אים, talk to him like you talk to a friend and just I'm not going out, you have to promise me. וואס די רבי גייט דיר זאגן, גיי צו מיין טאטע, זאלסטו זאגן דו ביסט די רבי און דיין טאטע איז נישט דא, און ער וועט דיר זאגן גיי, און וועסט אים זאגן טאמער you promise, גיי איך צו דיין טאטע, טאמער you don't promise גיי איך נישט. איך קען דיך מיין רבי ער זאגט נישט צו און אלעס מיין הייליגע טאטע מיין ער איז מורא'דיג ער מיינט עס אמת'דיג אז זיין ער איז נישט קיין רבי ער איז א רבי ער איז זיין הייליגע טאטע'ס זון זיין קינד און וואס ער געבט א ברכה זאגט ער אייביג אין זכות פון מיין הייליגן טאטן so איך האב געוויסט ס'גייט ארבעטן ווייל דאס איז א מענטש מיינט עס אמת'דיג אז אריין מוצאי שבת צום רעדן און ס'האט זיך אפגעטון דארט, איך בין נישט דארט געווען, געבליבן זאגן ס'איז געווען געפערליך ווילאנג דער רבי האט געשריגן אויף אים, און ער געגאנגען צום ציון און ער האט זיך אויסגעוויינט, און צופרי טרעף איך אים זאג איך אים, Rabbi Orgel it worked! It worked! I told the רבי what you told me, און איך בין געגאנגען צו די רבי, איך האב געזאגט רבי, האט מיר געגעבן א זון, און וואס זאל איך טון מיט אים, I don't know what to do with him, און דער רבי זאגט גיי צו מיין טאטע, איך קען דאך די רבי, איך זאג דיך גיי נישט, דו ביסט דער רבי, דו לעבסט, דיין טאטע לעבט שוין נישט, איך האלט נישט ביים גיין אין גן עדן, איך וויל נאך לעבן, ער איז א בעל תשובה type, האט דער רבי געשריגן איך הייס זאלסט גיין צו מיין טאטע זאגן איך האב געבעטן אז ער האט געגעבן א בן זכר זאל ער עס צוענדיגן, איך האב אויפגעשריבן, איך שרייב אויף אלע מעשות שרייב איך אויף איך זאל איך זאל געדענקען, ס'איז געווען אבער דאס יאר איז עס געווען פאר זעקס חדשים צוריק, און. און זאגט אים ער איז געגאנגען צום ציון און איך וואס I was screaming I was like mad רבי don't do that to me און ער האט געברענגט זיין זון און ער האט געקישט די קיי די ציון און ער פילט ער פילט ער האט געפועלט וואס זאל איך אייך זאגן איך זאג איך דא אין קרית טאהש ס'האט געדויערט איין חודש איין חודש פרייטאג פארטאגס call ט מיך אן דער איד ראזענבערג, Rabbi Orgel, my son last night got engaged with a היימישע family from Flatbush. זכותו יגן עלינו, דאס איז נאך צען יאר וואס די הייליגע רבי איז נישט דא, ער ארבעט געהעריג פונקט, און נאך צדיקים במסותם יותר מבחייהם. יא אוודאי. זכותו יגן עלינו, און די אלע אידן וואס קומען און וואס זענען פון דערווייטנס זאלן פועל'ן זכות פון דעם צדיק. אמן אמן, א גרויסן שכוח, איך קען אייך זאגן איך האב אינטערוויוד אסאך מענטשן, איך מיין דאס איז געווען די מערסטע געשמאקסטע שמועס וואס איך האב געהאט. הלוואי הלוואי, א זכות פאר אונז, ברוך השם. שכוח. א גרויסן שכוח צו רבי שלום מעכל ארגל פארן ארויפקומען אויף די פאדקעסט צו share ן מיט אונז די שיינע מעשות און סיפורים פון די הייליגע טאהשער רבי, אוודאי מוז איך באדאנקען רבי יצחק האמבורגער פון די טאהשער מוסדות וואס האט מיך געהאלפן צו מסדר זיין די אינטערוויו, אויך מוז איך באדאנקען די sponsor וואס האט געהאלפן צו ברענגען די אינטערוויו צו די ציבור, זאל זיין א גרויסע זכות פאר דיר און פאר דיין גאנצע משפחה און פאר גאנץ כלל ישראל, און אוודאי און אוודאי מוז איך דאנקען די בורא כל עולמים, thank you השם פאר די זכות צו קענען מהנה זיין אידן יעדע וואך מיט טיף טיף, ברוך השם מען ברענגט ארויס הייליגע episodes אזוי ווי די episode, מען גייט בעזרת השם גיין מעלה מעלה העכער און העכער צו ברענגען די העכסטע quality די הייליגסטע content פאר כלל ישראל. אויך מוז איך מודיע זיין פאר די עולם, דער וואס וויל הערן די episode אבער האט נישט קיין אינטערנעט access קען רופן די טיף טיף hotline די phone number איז six zero five four seven seven one eight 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 that's six zero five four seven seven one eight eight eight, אויך דער וואס וויל זעהן מיין status קען שיקן א message אויף WhatsApp צו nine two nine seven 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 five four two five, that's nine two nine seven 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 five four two five, און last but not least, דער וואס וויל אונז העלפן קען אוודאי like ן די episode, לייגן א comment, subscribe, share ן די episode, א שיינע review אויף iTunes אדער אויף Spotify, Apple Podcast, ווי מ'הערט די פאדקעסט, און אוודאי קען מען אויך share ן מיט א חבר, מיט א מאמע, מיט א טאטע, מיט א ברודער, מיט א שוועסטער, מיט א באבע, מיט א זיידע, מיט א ביזנעס coworker, share די episode, האסט הנאה געהאט? זיי מודיע פאר א חבר, פאר somebody else, דו האסט הנאה געהאט, שיק אים א link, זאג געב אים די number פאר די hotline, זאל ער אויך קענען הערן און enjoy ען, און אויך קענען share ן מיט אנדערע, א גרויסן שקויעך חברה, האטס אלע א לעכטיגן טאג א פרייליכן תמיד, געדענקטס צו צינדן א לעכט פאר הרב הגאון הצדיק רבי שלום פייש בן רבי מרדכי הלוי די טאהשער רבי, און אויך צו געבן א פדיון אביסל צדקה קיין טאהש, און די זכות זאל ענק ביישטיין, see you later, א גוטע וואך, בשורות טובות א פרייליכן תמיד, we'll see you soon.